o e pele mai so se atu nua lalolangi. Pala aunole e se tatupu funeral directors i le lua no lua tolu fitu o. Lua no lua tolu fitu o. Pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. In this update, a review is making 15 recommendations for Tauranga City Council after finding systemic failings in relation to the Mount Maunganui landslide. 6 people died after a landslide crashed down onto the beachside holiday park in January. The recommendations made in today's report aims to establish robust operational processes for handling and mitigating risks. Author Paul Davison KC says despite multiple warnings from experts, the council had no central record of the campground's landslide risk. Successive organisational restructures dispersed the people who held the accumulated institutional knowledge, and continuity of that knowledge was treated as expendable. More walls will go up in open plan classrooms, with the government committing another $31 million. Last year, it halted the construction of any new open plan classrooms and committed $10 million to remedy existing ones. But Education Minister Erica Stanford says demand from schools wanting to make the change has been significant. We had about 200 schools come to us and express their interest in having walls put back in. Of those, we've done, with the first 10 million, about 40 schools. Health New Zealand's assuring its $25 million winter plan is in full swing, even as demand surges. Yesterday, the nurses' organisation claimed the plan hadn't been executed properly. Kate Rickard has more. Despite this, Health New Zealand says 71 extra hospital beds were planned, but it's already delivered 103 to date, on top of several hundred additional full-time equivalent staff. Ambulance services, EDs and hospitals are grappling with a surge in winter illnesses. Health New Zealand's urging people to consider other options like pharmacies and online doctors if their case isn't urgent. That's news. In sport, a stunning endorsement for Liam Lawson in Formula One, being elevated to the Red Bull team alongside Max Verstappen for this weekend's Dutch Grand Prix. The 24-year-old replaces Isaac Hadjar after the Frenchman suffered a wrist injury in the final days of F1's summer break. It'll be Lawson's first return to the Red Bull team since he was demoted just 2 races into the 2025 season. The New Zealand women's basketball team has come within a whisker of a second shock win at the pre-Olympic qualifying tournament in Mexico, losing to Brazil at 56-53 following their first up win over Argentina. That is the latest sport. I'm Raylene Ramsey. Tasilima i Watolu Amo. Radio Samoa. DJ come down and see what Samoa watching sway about. When this stuff I do party with Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Who am I see that? I tell Pitsy my baby Sapolo to no fun ura what I do am I tell you who am I see that? I tell Pitsy my baby Sapolo to no fun ura.
Lawa tula maile tatu temile wanti le nei fuvanga la fia filua football le 2 minute o te ai le tula eono ya male tautua fa wo pemo o le radio Samoa se fulu lima ivatolu amo male tanto por clambe bisola na tautua pe ona yai le tai ona lila ya ile sunga le lia o male so tau le ngata folia ya fanga solo mai fo ile woli ya bisola fia fi pe ona yai ya le sunga ya semanu ya vatasi foi na fionga ya le ataua malitato por clame ya pe ona yai fo ile le ya fia fiolona a solulu vi le lofa maranga le yo le tu te ina mailo tu so fu manuia ngata fo do se manto wona fa awa pe fa am ngalwenga ya pe ona masan yeita to ya ile ne so fuanga o lo e so fu ma o wol hai vi fo ile tu ai am ngalwenga pe ona yeita to ilo wala usu le tai au le malulu ya le ngata fo ile o le teimi o le woli ya fa pena fo ilo wanga ya tu le afia fi po manto lu o fia ngai ma si fior po ya o tulanga nama vaenga ya pe ona ya ile tautua le radio Samoa se furu mai vetolu amo a maise ya o le nei atunu ele fa ilonga ina se teimi te ngalu ai aku le kemi ke ngalu ai lo no winga o le kaimi lava le ngai ke kauanga e fa ngalu ngai ya ai leve tu ai fo ia fufuanga ma por kalame fa nga solo le tatu te no pe ora masani ai
ia aso te tasi ia maise o porkalame to tono le na to nu lo e ngalue ma e au mawai via le lofo le tu le ola malmalosi ia pe ona foi na mai mo tantou te ngalu ai au tantou ia le nei foi o langa le tu mau Luas forma le tolo minute le te aili tu le ono ma le tu radio Samoa Swim tolo amo fa nga solo ne tanto musika so fifloi ia pe ona yeli tu le nei foi vanga ole a fiafi Patalo fantu mo ole na te fianga i mangaluenga le ngata fo ole na wa ilunga le awala tu taulo le telo fe au mangaluenga mano le nga lue fe fele mulo sa se taimi o luma ia ona o se tu le va ile tanto tulanga ia ole tanto reporti mai lunga le tanto traffic ia masani ia fiafi fa penei ia longo atu te ma fa lo ia te ole vaenga fa penau na pisi ia vaenga lo ia fa lave ia ma vaenga lo pisi solo ile au su meonga ina ia fa fengo fie ia lo walu tenga lue a meso lo nga ia timo malawa ina ua mai au fe au mafufanga le nei fo ia solulu Ya, fatalo fatu foi na itamama na itinama tutua maua maile tato wa porkalame le nei fiafi malole se fu maria. Fatalo fantu le nei fu vanga la fiafi malole on sai al tofu bata fo yo ya maise ya porkalame fanga solo pe onda masani ai o tau. A maise na tanto woman ai pa anga ilungo le tanto YouTube channel malungo le tanto Facebook page pe ona yele nei fiafi fatalo fantu lava man fa lalo fe lava santu nu le e mafuta mai fatalo fantu mo oe ia malole ngalue malole on sai se amluenga ia pe ona e ngapa tia i lungo le tato YouTube channel mafuta mai ai sina leo tano fasina fa taile fata simai atalo fanti ia matau anonu le fo e mafuta mai hemetene ia alofantu fa taile fata simai le nei ia fiafi malole so fu manuia Robeta pele masina so fu manuia Robeta alofantu fa taile fata simai ia te marainga ia ma le tanto musika pe ona yele ni fu vanga le fiafi
E ole na nai musika nsu fi floi le na mo tanto le nei fuwanga la fia fimbole ba na vo fia mga wenga mai se lo fia ngai malau kuka le lo pura sa kuka nice le na e mingo ye le nei fia fia an so lulu le mo tanto yelo no winga pule o pole ana ko nga kuka fa ye Fatalo fatu se use a lave na nai malo le se fu mruia lave fatalo fatu ya Julius Lofi lima fitu lua talo voice of telefata simile ne fu vanga la fiafi Robert Pele Masina malo fa telefata simile ne fiafi los priva minuto na talo le tula fitu Omana mie o e pose sia lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au pue peo le vaita mai no whana au po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Imata au pu tau fe malanga inga. E awhia imata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoe Toe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lolo mana rental solo o maua iso se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana o ngā. E mawhaiura piki la taavale mai le malewa le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe mumoli atu fo I le whalitali malo o loo e whamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo iaia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le moana rentals e whaonga I le Pacific Easy.
e whao ngā hei lau credit card e whaatino ai le tongi ina o lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o i le moana pia si siane i le tātou Facebook o le Moana Rentals po le pengata wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oi a o e malanga asiasi i Samoa. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Lawan tulai mai le tātou taimi luas fufa minuto na tāle o le tulai fitu tāle tulai fitu ia o le taimi masani o le toi awinanto o tātou tala mai Samoa. Mai le valu le tau na le las furuma le rue le waudu o le taimi munumuli pe antale tulai fitu o le nia fiafi. Se tātou report mai lungo le tātou awala po le tātou traffic report ia pe ona ia le whaafonga mai le tātou te rua mai se le mai au whaamangaruenga o le niaso. O le tātou State Highway tasi le mai tawatu whaisi po loka i lungo i le neia fiafia ona o le manawa o ngā ruenga le ngata for the South and Motorways le mai tawatu tūlanga lava fo i le nāpe o na iai. Nuinga whaiwhai le muru sā ia mai tau ia vaenga ro whapena o na po loka mapisi le awala ia walo saunga le mupi o na iai. Anga ia tu i Mount Wellington alpha tu i nai Mount Wellington whanga solo atu i nā i Mount Whewhoi. TTTI ia matulanga pe ona e siwa pa ko tulanga le na le failo mai faisi po local vaenga le na pe fa pe nai fa fong mai le tantu tinu anga i tuna vanga pankuranga ia le ngata fo ilea fa itu le na pe ona ia remuera le failo mai le nei fe faisi po local mapisi o tantu awala ia pe ona ile tantu traffic report le ia fiafi so longa le ia tantu fe inga i lungo le tantu wala la papa fa nga solo train offshore ia matulanga pe ona masani ai anga imele malava lele faisi po local titi ia vanga le malava lele saunga ia na matu nei manukau fa nga solo atu i manrewa le ngata fo le taka nini pampa kura po local vanga le nape ona iai le nei fiafi a fa pionete fa funga mai o fa tulena ia o le fa lo me tia o le mumu fa solo atu tantu moli papa to fa nga solo atu inai o tahu o tara ia malitulanga nape ona iai le nei fo vanga la fiafi fe lolo le nga etinga le ngata fo le o nisi vanga pi ona ile fa itule le west Blockhouse Bay whanga solo United Rangi New Lane Cowston Glen Eden ia so longa le leifeo inga tātou tāwale nei a fiafi ia pe ona iai ia le tātou ripoti nisi vaenga whaiwhai le mula usai nisi vaenga o le tātou wala lo whapena ona whanga solo inga luenga ia oni ngalo ia te whaiwhai le mula usama mai tau ia le sausao whata pula ina ia wala wa foi le saunga le mu o tātou pe ona iai le manawa whea luenga o le nei foi vanga o le fiafi tātou report le nape ona whailo mai le tātou manu le malo ia wale whailo antu le tātou tinu i le manawa i whea ruenga o le nei foi vanga le fiafi o le tātou tula whono wha auro e te oti le sawa e te saunga le mu i lou wha autauta eo Aura kalia lau telefoniku pe ki lingi sa ia e o le whananga whatu atali lea vai le sawa whatapula ina vai le tātou moli vai le tātou kolosi ia mata lia lunga ole awala lus fulu minute tanfitu ele fa ai longa ina oni ulupo ole ulupo lava ole ulupo hey ulupo ole ulupo lava ole ulupo ele fa ai longa ina oni ulupo ole ulupo lava ole ulupo hey ulupo fai falele
Malena onai fa fianga le na le ia fiafi o le ia ngai aka ko po le wo ye ko anga le loku a menga le mo menge o po ko anga le loku io fo le kaka ai po askonga ai lai o le loku le ora mele le langa hi ka ko po a alo fatu mo tanto po o male fa fonga mele ia fiafi patalo fatu ya Selina Sion silunga le tanto YouTube channel boy Carlo fai kai maule mele wo move to Selina alo fatu Selina fa tele fata sime manuia foi fufuanga pi oni ei oi na tu no ina Turkey ka fio o Turkey se furu fa minuto na tano le tula Fitu fatalo fatu ya la Pepe Pilione to ina Peter Stowers the man alo fatu Peter to see my better mai pe atau no i New Zealand nai fa fianga mo tātou le nei fuvanga la fiafina o te sfurba de 2 minute ona tale o le tu la fitu fa mo tala fitu no tali wa tu le memoli atu mo oe na ia tātou tala mai Samoa pe ona masania le tutua the radio Samoa Flima iva tolu amo i le nei fuvanga ole afiafi
Olena onai fa fifianga le na maile se manto fianga o sangone le motu tele isala faipe ona yai ya na yata musika su fifloi le manavo fe amunga luenga le nia fia maise o le na ya sa engafa male tu singa le to ina male lo matua ya o le vainga nai tamaitia maise le mamoli ina male pekina o fanawa onga ile na yaso malo so fu mria malo nga lue fa fo wina tanielu fa talo fantu malo le so fu mria a maise la foi le to tele la to umala le ma umale tanto por kalame la kama Peter Tower salvatu Peter after fata simai ni afia file ngata foi le ya la UPP pilione le ma umale tanto por kalame Roberta Pele Masina ya le ngata foi le Selina Siosi le ma umale tanto por kalame. Leo bova ya tutu e valu midu tele tutu o natalo leo le itu la fitu ya o le temi masani o tanto wa tala mai sa molon tu fa salawina pe atali tu la fitu o le nei fu vanga o le fiafi ya male tutu o le radio samo se frulima Eva tolu amo le fata o tu e tali mo le tanto ngolwenga nei so kango siaki ko po ana i tanto por kalame ya fanga solo o le nei fu vanga o le fiafi pe o na maseni le tanto tutua ile o ngā tonu vai aso te tasi ia maise lama foi por kalame whaanga solo ia o le aso lulu ia la tau ia ma le tautua. Taua ve whaatasi o whaingata Fagalo nei mafaufaunga pe aisea Le alofa na vea le mata ua faavae Ao nei ua vea mateo ua mamae Ama vai o timunga ua langilelei Te aise le pongisa Taula itonu ho manaonga Ama vai o timunga ua langilelei Te aise le pongisa na iloa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa lemoni
Ama vai o timunga ua langi le lei ia io te ale pongi sa o nga koe maua leo malama. Ia o nei pespesenga na mo tātou le nei fuwanga le fiafe whapena ia ona whanofo fima li eili tātou tino. Ia au efe ngai atu fo i mau fuwanga mai seo por kalame whanga solo. Ia o le nei fuwanga ole a fiafi. Tolo minuta le tona talo leo le tu la fitu tal fitu o tātou tala mai Samoa. Malisi kama Saupanga, deve tau ile le o lua ma padonu anga fika. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu no fika solunga malalo fai au fiki de aua. E que kia fule ele au fai tiu e poku e fai tori tua. Le ma boele le lo masari va va kai i ma po fika. E o sole mea eva asa afu e pua. Au e bule alikama ale lo o makua ia. Ia le whenga onga ka whaka mamatu a o fika fo. Au fika fo ia kenge makua on fire. Le ai se malolo gau le siva fa a solo a koa. Fala lo lalo mai le toto fai mai lau lue. Ole bole ole o malalo lalo mai la ia. U mai lo lima se ifa amadonu mai ka fika. Pano mai lo lima se ifa padonu mai ka fika. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Padonu au fika sunga sunga. Padonu au fika sole sole. Radio Samoa. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo e lo tātou o tino o tātou mafuta fo i ma whelo a e reo ngā tutonu le nei vai aso o tala mai lo tātou o tino. E le sini ai nei ma le valus furu ono tau sanga o le soi fua au auna le malo le fionga e le whaipule o whaasale le anganu me le wha. Le fionga i a tea to ala peato. O le ua tusi a ao le taitai o le malo le fionga i le pāle mia. E se e atu le sui whaipule le tu malo e a vea, ma se tasi o ministar le kāpeneta. Ma ua tu i aile va ai o le ofisa o le komisina o suru whainga, whapea le ofisa o le fono au au whaitu la fono. Wa toe atoa i nei le sao whainga ministar se furu ma le lima o le kāpeneta,
Wa au fiai le pale mia. I le tuana iai o le whaai unga le wha amsinonga o palota. Wa ava noa i neide no fua o fale ali di tasi. Lea sa se e iai lo lato utofi fai pule le kāpeneta. Sa ave ai ma se tasi o sui pale mia. O le whiwhiria o le fionga ia te ato o ala peato. E avea ma min star. Wa whaelo ai e le pale mia le toe fitu na i o nisi o nanga le malo. Saila na vainga. Ai ua ia tau ave le vai o le mta ngā ruenga o ngā ruenga te tere le malo, o le whalaptonga o vaa, o le company vaa, pulenga o wafu mataulanga, whalaptonga o le malo si tau ele tise, pulenga o feo inga i lunga o le lau ele, pulenga o malai vaa lele, pulenga o le suavai, ma le company vaa lele o le Samoa Airways. O isi au nanga le malo i le vainga lava le pā le mia, o le Puma, ma le company vaa o le Pacific Forum Line. O le tamaitai min stao tupe le fionga muripola ana rosa ale morio o tu ina atu iai nisi au nanga le malo na te vaia e pe o le komisi o tangata whainga luenga le malo ma le komiti o totongi le Remuneration Tribunal. O le pulenga o le tine mumanga luenga la vea i teimi o whavelave whapel whalaptonga o fale ma le nofuanga o le toe fuata ina o tūpulanga televoi o le manu. O tu ina atu le min star o le mtanga luenga o ainga maanga fesotai. O le komiti o sikola sipi le malo, o tu ina atu le vainga le minstawa onga maanga nuu, o le pulenga o ta longa faitupe, ma le komiti whaafoe o ta longa o petipetinga, wa le vainga le minstawa le mtanga luenga o pisinisi, ala manuia maleipa. O whailo foi le pā le mia, e whāsui minstawa mo mtanga luenga ma whaalaptonga wa ia vaia. O le sui pā le mia, wa whaapopo i le minstawa tupe maua, e avea masui min star mo au nanga umalo i le vainga le sui pāle mia, ma le min star o wha amsinonga, o le au avea fo i masui min star, mo le mtanga luenga o ele mafua ngā whanua. O le sui whaipule whiwhiria o sa whatalua le ua mai ona whaatauto, i le tuanai o le palota le ititia lea i tu malo wha palota, le fionga i atu i afua tongi pu a le toa, ma ua tofia o le min star lango lango, o le ofisa o le komisina o suru whainga, ma le ofisa o le fono au au fai tūla fono. Ma ua ngā lulue whaatasi o ia ma le minsta whiriwhiria fau, le fionga i atea to o ala peato. Ua manino mai fo i le toe fitu na ina o minsta ma sui minsta. O le tofi sui pāle mia, o le awha a wau o na tau ame le whaipule ta maitai o palauli i se sifo. Mo le paia inga atoa, e au noa ma le toe tofia o seisi sui pāle mia, e pia na sa amata i tofinga o le whainga malo, o le paia inga se furu valu o le pāle mene. E pea na si le fia sa iei le fuafuanga, e teu le whaavae mo le whaofina o le tasi o tofi sui pāle mia, o na e na o le tasi lava le sui pāle mia, o lo aia ia i le tūla fono whaavae. I le iwa masina talu na mai a le teimi ngalue, e se furu lua tausanga o le fionga i a fui mono Camilo a Fele, i le tofinga o le pule masu e tusisiri a le malo. O le ua mai ona whaatauto se tasi o su e tusisiri sinia, le sunga whaamoe tau loa whaasavalu a siulin, e na te tau ave lea tofinga wha le whaavae, mo le umi e se furu lua fo i tausanga, e peo na ia iai le tūla fono whaavae. O le asolua ina watoe tau wao fia le fono usu o le pāle mene, na whaatauto ai le sunga ia whaamoe tau loa whaasavalu a siulin, i lumo le na fionga i le ama malu le malo. O lea tofinga sa tolu tausanga le umi e tau avea i e se tasi, e whiriwhiria, e pei fo i o le umi o teimi ngalue, o isi whaururunga ma ofisa sidi o au nanga le malo. Pei tai o le tausanga i luafe se furu ma le tolu, na pasi ai e le pāle mene teu teunga le tūla fono whaavae, ma alo i ai le se furu ma le lua tausanga, e ngalue ai se tasi e tofia e avea ma pule masu e tusisidi le malo. O le fionga fui moono Camilo a Fele, na urua i tau veina lea tofinga i aia inga fau le whaavae, ina ua mai ale tolu tausanga mua, sa whaakone kalate ai lea tofinga, mai ala na tautua i le malo i le avea i mapule masu e tusisiri, wa se furu 5 tausanga o ia tau ave lea tofinga. O le pule masu e tusisiri fau, wa amatangalue, o lo ia umia le whaelonga tau i tūla fono le LLB, mai le Universitea le Pasifika i Saute, whapea whaelonga maurulunga i to mai whaatausi tusi masu e tusi. Mai whiriwhiria nei o lo ngalue le official su e tusi siri le malo, ia malo avea ma teu tupe le whaalapitonga o tangata tausi tusi le aturuu, le Samoa Institute of Accountants.
O le aso sfuru wha le masina nei o au kuso, na tusi atu ai le whailau tusi o le ofisa o le whono au whaitu la whono. Le tō wha ia sa tama le ati sa witi me tala, i le ofisa sili ma le sitala sinia, o le wha msinonga o whanua masuafa, e sa ili se wha mao ninga o se wha ai unga lea wha msinonga, i le suafa la auria le mali atoa, o lo suafa i le taitai o le malo, le fionga i le pane mia. Na tali ai le sunga papali i John Taima le langi a fele, o lo wha aururu i ai le mta ngā ruenga o wha msinonga, ma wha i loi le whailau tusi o le whono au au, le wha mao ninga i ala lea le wha i unga na whaia, i le aso lua sifuru lima o Iuni, o le tausanga le te nei lua o lua lima. I lea wha i unga, o lo wha i lo ai le wha sao ino le suafa matai o le watea polata e wafosi, i le la auli le mali atoa. O lea wha i unga na mafua mai, i le talo sanga ali i mawhaipule o fio anga o whangae sa sina ma le tui, na wha auru le wha amsinonga le masina o mati o le tausanga umawai, sa te talo ai e wha maonia ma le sitala, le suafa la auli le mali atoa o lo suafai, le watea polata e wafosi. O le mai o ilo ilonga le wha amsinonga i mauna tu inatu e tu a wai, na wha maria i nai le wha amsinonga le talo sanga ali i mawhaipule, ona ua tāna whengai le talo sanga ma le tū la whono, o wha msinonga o whanua masuafa, o le tausanga lua o, ma teuteunga o le tū la whono o whanua masuafa o le tausanga lua lima. O le tau au fianga le pāle mene le asalua, na sauno ai le whonga fitalai ma ave le tū alalo, i le teitai o le tūa ngai, le sunga tui le epalu pesori aisa i lele maria le ngaoi, e wha atu tau ilo na tā ua o le suafa la auri le mali atoa, i nisi o na saunoanga ma wha asara launga i lunga upenga ta wha ilangi, ai ua ta oto le wha i unga le wha msinonga o whanua masuafa. E wha i uatu se wha matalanga le nfoa le mta upu le nei, e fi tui tonu lau fionga le taitai o le tua ngai. O no se mata upu sa e fina winga nga i se tasi o fonga fetalai, sa no fo ia le nfoa le nei. Ai ua wha mawina fo i wha maunga o fono tanga, Hansard. Mo o te taulo o na fua se tapu. Peitai o mata wina o e fina wina mai e ala i upenga te whailangi. Ai o i nei le maota sa amata lia ai. Ua mai au na tā pāri whonga whatalai se wha maunga aloa ia whaari tūla whono mai lo ofisa o whamsinonga whanua masuafa. Whatasi ai ma le pepa pālota sa tau vai le sus whono ngā ngai fo maunga no me le tolu i le paia inga le nei, lea ua vea nei ma tai o le malo po le palemia. I lona whao ngā ino le suafa lauli a le mani e toa. Peitai ua te tau loa ona o i eise leo o whonga whatalai. A whai lava e te sila fia ina i ai, pēa se isi la sanga whare tū la whono, e te luina ai le whai unga le whamsinonga whanua masuafa, remedy, o laule na whai unga sa o loto. Peitai ono se mata upu sa e a matalia luina te tonu le maotare nei. Ai ua whai umai lunga waia lesi whasaralau ono manatu lea o se mata upu ua whapisa pisa o ma ua vasanga ma le malosi o tu la fono tu ma uiva sfuru ma le tasi ma le iva sfuru ma le lua winga faso e sa. E te tau fwoi ai tātou sui o le palemene o na amana ia i unga o whamsinonga. O le isi tu tino fe whaatau a ngai o le malo. O le ala leo tua lalo atu o le nfoa. Le anga ua tautalangia uru lapa e tusa o le amata upu. O le tu tā ua e lio iai na nfoa i laua fionga. O na ua manino le contempt of court ma le contempt of parliament in ta upu le nei. O le fautuanga le nfoa i laua fionga o se tau velo alunga il parliament le nei. Tātou whawhiwhi le mū le atunu. Samoa le atunu, Samoa foi o le ainga, ua whesota i ona ngafa. Le fionga le fonga whatalai, le tō wha au apa au muri pola alu i te fua. Sa iei le fuafuanga le company vaalele le Samoa Airways, e tonga fiti whaale tonu o le tasi ona vaalele Twin Otter, le ana a fia i se whaale velave le mlai vaalele fitiuta, i le lua vai asa uma vai. O na tau mawhai lea au mai le no fuanga i le mlai vaalele i whaleolo i whaiai isi ngā ruenga. Peitai e le whaingo fia na whaatino lea tūlanga, ma ua whaiai le whaai unga, e siri loa o na talai vaenga au tua le vaalele,
e whaingofi ai o na au mai, ma toe wha pipi I le whale e tutu ai wa lele I whale olo. O le ngā ruenga lea na amata whaatino le vai aso nei, ina ua mawhai o na sisi ese masini mamafa, le vaa mai le vaenga I au tafa le malai wa lele I fiti uta, na oso I ono o le malosio saviri. O li insinia mai le kompania o le Unity Aviation, mai le atunu o Kanata, o lo whenga I nei ma le ngā ruenga, e peo na whaelo ai le Samoa Airways whaatasi ai, ma insinia le kompani wa lele le tunu. Wa ave ai le whaaftai le Samoa Airways, I le au nanga le American Samoa Ports Authority, ma le Silver Group Pango, I le ngā ruenga ua mai a ave esea mai ai le waalele mai le vaenga na tifa iai, ina ua tūlau ele, ma ua mawhai ai o na whaatino isi ngā ruenga, mo le au maia I Samoa le waa. Wa amata ona wala au mori maua leo ma su le whaamasironga maua lunga mori anga o tangata e tolu, e au fiai se tamai tai, I la tau ia lo tua ia le au mai whaana na I Samoa, I se pusa o loa o whala au whaasaino le aisa, e tusa ma le se furu kilo kalama le mamafa. O se whaamsinonga lo o mori ai foi, le tasi o I la tau ia e tolu le mori anga, o le tau mawhai e whaatino se ngai o inga whaala tua, I le ave leo se tino I tupe tusa ma le se lau wafe tā la, I se tangata whainga ruenga le ofisio le tute, I se tau mawhainga e nāti ai o na wha iloa fuala au whaasaina, na au mai Amerika I le pusa o loa. O I la tau o lo moria, o le tamā matua I a Roderick Ignatius Mackenzie, fitus fulfatau sanga o le soifua, o le tau le lea o lo maupolo I se tasi o alo tamā itai o Roderick, o ia le o Peter Hanipale, fast fulutau sanga le matua, ma le tamā itai e whainga luenga I le pisinisi a Roderick Mackenzie, o ia le o Jacinta Selafi Jiang Kwan, ma walimas fulfitu tau sanga o lo na soifua. O pesenga o lo whaangai o iai le pisinisi o se whale o loa supermarketi, na su e ina leo ina ua maua le pusa o loa lua se furufutu le umia lea pisinisi, o lo au mai whaana na ai le aisa. O le asorua le nei vai aso na amata vala au, ma su e ai moni mau le nei mata upu tau whaam sinonga. Tala ia le nei aso, soifu. Pui pui lo ainga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai mono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu, tanga iane I le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Lena ua whakore tātou tenu le te whasalawino tātou tala mai Samoa le tō whautanga vai, tipi au tanga vai o le Suira Radio Samoa, o lo ngalue me tautou mali tātou tenu o wala tu fantasia, ia o an tātou tala, mai se lama fwoi lau whaafonganga mo I tātou e long whaiona mo e sea vanua whaafongam whaalongolongo I mai le tai au, ia ono le teimina na te ngalue, whapena fwoi le tu la le wauli, kei minga ngawa e makua I fuli e ailau langisi, ia aina ua e a ngai lo maonta malu la maue la se teimi e whapena ona whaafongam whaanongolongo I le te whaasalawina, o an tātou tala mai le tātou tenu o Samoa, I le nei fo I vaenga o le fiafi. Seisio lo whapapongo o tātou tala I le tāo le valu I le asua tai au pe a tātou au lia solomas malo si mai le tua. Sa mali tātou proklame sa vaenga le tala o le taubo o tātou le nei fo I vaenga o le fiafi. A penana ripotia mano fisa va ai tau yo kilani whaanga solo iei au fufuanga. Mai se fo proklame le asua tai au. Ile o sola vai le asolulu le opala si mai ya le manulu whaatuna ngaina mo tātou le asoi le iwa tikiri lo na manulu. Lua sumar whalo na mawhanwhana, langi le leli tulanga le tau mai le tau na lila, panga solo mai da woli whapena fwoi ia le nei fuwanga le a fiafi. Anso an tau tulanga fwoi na le tala le tau mo tātou le asulu le manta le lai le te luas fulu minute le tala fitu le tau mo mari atu. Ile se fulu minute ile tulai ono ile a fiafi. Iwa fo te kiriro na madulu le aso atau fanga solo tu suma le tasi le woli ya matulanga pe ona ye le tano le tau mo tātou ile aso atau. O se vainga foi le na mo le faunga le yaso aso freile ya fa pena foi le aso tona I mala aso salang le leile tano le tau fanga solo ye ya fufanga a o tātou yai ma tātou sabat valiatu ile fai ungo le nei foi vai aso.
Sauni sau whainga malanga mo le tātou tino o Samoa i le nei whai vaiaso, whai ungora vaiaso, ia po le vaiaso, whau le whai lo mai, whai si malo si o le susulu le la mo tātou i Samoa. Langi le lei le tāno le tau le aise vaenga whapena o na whapapole i nei le tātou wa tino i le tūlanga o le tau. Tu maulo na vevela whaatulangaina mo tātou le aso tolu sifuru tikiri, ia o le vevela whaatulangaina lava na mo Samoa vanganai nisio vaenga o whapena o na malu. I le whaalongo ma le whaafufonga le tātu wa tiru. Ia pia whapea e te anga i Samoa i le a fiafi. Ia alo whapenantu mau le langi leo le tala tau mo tātou i le tātu tinu o Samoa pe o nei ai. Whangasoro mai tātou le ngate whalo le tātu tinu mar kalenda na whainga whaiva au kilani. 5 minute te ali tu lai valu li tai au sua ngate whale mou mali atu le afar valu i le poana nei. O se vainga le ngate whale mō mātou i nai o ne hanga. Ia le whapea mai se 4 minute te ali tu la e se fulu li tai au sua ngate whale mō o ne hanga. Ia ona tue mō mali atu lea i le lua se 4 minute te ali se fulu le poana nei. Ngate whale mō mātou nei manu kau het se le nei fuivanga la fiafi afa tonu le ono li tai au an tai au. O le a sua tutu i mai ele ngate whale mō manu kau. Ia, lusi furu minute tale fitu le anfiafi la te o mou mani e le ngate whale mō manukau, le ngata fu le ole no whanga muri wai pinti le whamawina, i le tāna se furu le anfiafi sua le ngate whale mō mali atu, i le awha tonu le se furu, i le asua tau. Ka lena o whainga whaiva, langi le leile so whapena le asua tau, whanga solo antu i le aso whareile, ma le whai ungora viaso se ia pa ia le aso lua le viaso fau, ia pi ona ile tana o tau mo tātou a meso ka lena o whainga whaiva reportia mai le ofisa wa ai tau iau kilani whaanga solo iei au fufuanga o le nei fuivanga o le a fiafi tala na o le tau maranga te whalo le tātou tinu ka lena o whainga whaiva reportia mai le ofisa wa ai tau iau kilani whaanga solo iei au fufuanga o le nei foi whai ungura vaiaso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilaungangana fitu aso le vaiaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mafi leo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le aso na mua i le malama. Whapele tala o le ingoa mua o aso mua o le malama. Ma o ia o le antalii o taua tamani ulaita. Sa whai le tauwanga tufunga o Samoa e au fiai moe, le ifi, sengi ma solofuti. O ilantou ia na fausia le ulua i fale ulu i le atunuu. O le mea na fia iloa po o ai o lantou e muala na aso i le taimi na tau aso ai le mauta. Sa manao tua tama niula aita ina ia tala fea ngai le tau oto aso o le fale, ma le fauta i fau. O na alu lea o le malama ua tofi le ulu, mao na lau e whai aila na aso. E fotua i mai le malama i le tai au po, ai ua tau le aso a le malama i le au o le mauta, ai o lo tau mwhai lava aso a tufunga e tofa. O na manu malo ai leo le malama i le tauwanga, na whapea mai leo taua tamaniula aita. O le a tau tufunga nei e tofa o Samoa, o le a inga o le malama. E iai o na maua le wha, o le a inga sa le malama i Samoa. Whai mai le mau a le isi, o le mafu anga fo i lea o le suafa tofi lau. Ma o le mafu anga fo i lea o le wha umi o le suafa le malama i a aso mua le malama. E wha manantuai la na aso na mua i le malama o le tai au. Manuia lau wha sau. Tala whalawa o le siufufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Sorry.
moso. Son, fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou. Aboi a un show so. Bag. On enterprise motor group man ka. Wa usu yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akurea fi wa show lau ka mai lunga lawala. Wa ma koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O fe faltava. Ole lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over selau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. Le Shine Dental, susu mai i le lata u falefou. Botele ma matango fie. Il faya fole siaki au oloa fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai i le Shine Dental i le nau le lima selau i vaiva tala. Faya fua quotes mo le wins ma le ACC. Patasi ai ma le fai fua tong fitinga. Moe sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental. Hafia mai loa i le 575 Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa. Shine Dental. Your smile. Our passion. E ia inga fapito. Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta wale ma pa o tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga i le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. Lewa tula mai le tātou taimi le wanti le nei vanga la fiafi lua se fulvaru minute o tele tula fitum fa enfa fonga le tātou tenu swapo ponga le tautua le tofa asiava ato ni atu ipea. Ma le tanto por kalame le na ia o le mau wha Samoa moni o le por kalame te wha fonga ia ilungo le tautua le Radio Samoa mai le afsonga fua se ia pa iona ansu fa radio vai asu te tase so swani mai se la mafori tupulanga talavau ina ia manino mamala malama ia i le mau wha Samoa moni malona mafuanga ia pe ona yele tautua le na ato fa siava ia tai au foi la fa penante mo session fa popongo le tanto por kalame le na ba tanto wa lia to shola ma se malosi mai le tua ina wa to e tasi le minute na afa le o le tu live feature. Lenga
Si fonga matango file na so ya junior sa lele manisi na fatungo le niva ngole fiafi. Ya male tanto por klame fanga solo a mese ole tautua le radio Samoa se furu lima iwa tolu amo. Lua se furu malvalu minuto na ta le valu. Ya ta le valu ona fatasi mai foi le sunga ile li malu le malo tu manu va siki ansiu. Male tanto por klame pe ona masani ai o oe male tu la fono. Ya pe ona masani ile tanto por klame. Ya ile te ilua vai aso ai ka lo sia e ka ngu mai le sunga le malu le malo ka sia wange I wange mai langa o le sunga le malu le malo fai mo songa ngu Los for 20 minutes na talo le tu live val Vai nei tanto fa fianga o le mele mo le uminga le wo foi mai ai wa ngalo o le kaimi le aso fanga fu ka fiola fa balu lu wa kwali sau tu pa peo go so vale pa ya kul pa manya so fanga o ke pole o le wo vala au mai amo ko ngaro ngimo ya kia o e ka ko so fanga o le afu Awa nga mata uolo mala au mai. Wo koe fa manga ku me kia ui et ka ko pokara me fa mungia na so fa nga.
va pe o Le ai? o so wale. O sa o le se ko inga o follow up. Ilo se follow up. O le follow up. Wa pe o so wale a le o ke bi ta o wa ye. Pa pa ya ba o. Ya, sa no mai atama. Ya, sa no mai. E va pe kai lawa sa u bolo wa ba sa ba ya lo grandson le rile o James Williamu. Ya, va pe foi yo la solinha wa ko longa dua kausanga. O le mesi me kau pa kai de ko le wa ko dua kausanga o lo grandson le o Williamu se pure ai. Ya long kinga o linta o yo Victoria. Ya pa kai de kua wa ya uria le luangi o kausanga san. Ko nga ya onga wa nga wa ya onga. Ye fa mangi ke le lava le ko ya ke o mai mawa so. Ko we mangia o se lo langa nga o mo le li mo se lo nga yo lo so kwa nga pa se mangia. Ya lo fa nga mangi ke le lava lo was pa nga James. Ya, well, eso me algo ngalo do guateque lo ngero was pa nga san. Ya si yo ka ba se me algo. Yo fa mang ya nga ba ku ni yo ko ai ngo mai ni yo ta. Ba ku ya mai ko ba kisa ma le fa nga. Ya fa pe fo ya ni ta ma o yo piri. Kisa ma le le o apa ya va pe fo ke linga ma se ma sau o ma ya ma kiwaka ma ya me makwai ho mai o tara mo san ka kwai o po yang ko mo anti ya lu ke mo James ya lo po yo ma ko piri marita ya lo pa ngai ba kunye ya ma ua o kisa ma o mo ka ya si ma iring mal fa ngau ne mo o nenam papa ya pa ke la wasau mo ngelo wa pia a feta ya lo fatu manuia foi la fiafi manuia foi la sfano so tali e va kailava ya lo fatu ya fa so foi ya alo fanga mai akia en mika manuia so fa nau ya shona papa fo ya tu ya telefo ile alofa anga le leile ali fa nau lana nga luenga fo I fitu suli matau sanga ikele ya vivi ile tua mana ye upu ile tua lavi papa ya tilona wa malam lama ne itato ile famano yanga na maya kia and mika fitu sulima te sanga siana papa ya ile nevanga le fiafi ngale ile tua mo fo initiative sitele ya meise maftanga mainga meiso na ifanau ya pe ona yeli tanto por clame ile ne fovanga le fiafi Ricky Jones fatano fantu fatele fantasy maile ngata fole fatano fantu ya Raito Sifa malor sifu manuia tastiva malor sifu manuia fatano fatu fu ya Nicola udule mau mali tanto por kalame fa fowina ya mailanto umalava pe ona mau mali tanto tutua ile nefu banga la fiaf elisa u email le family ngala sfana ule ne fiaf tonu mai ya manatu family ngala mana ya lewa taundu mali tanto por kalame ile nefu banga ole a fiafi ya ngalei tele le tua mo ilanto umalava ua audia mailia soto wa so fadau ma so soifua talo ile tua fo ima fa popo ni sa se tele mo auto umalava ya wa maftanga ainga manai fanau ya maise ya ongaruenga ro fa pena no to ngaludu ya mai le pulenga mana ufangaruenga radio Samos Flimi vitolo amo on wi telo to wa so fanau ma so soifua ile nei fu vanga la fiafi Yesu ia
lena nai whaafianga lena mō tātou e tawalunga toi e tātou whaamanianga le aso whanau ma le aso soifua. Ia, ma i lanto umalawa nau lia mai le aso tau aso whanau i talo i le atua. Ia, e whapenana toi fua ima whaapopo atuni si aso se tele mo o tau. Ia, pe ona ia whaamanianga aso whanau. O le nei fo i aso se fulumarivo au kuso. Lua ono. Whamanianga aso whanau maso soifua. O le laki o ko le whamau i o ko aso whangau ngewa i teimi. To tele mātou fu i lea i laso. Ia se a whailonga ina se aso whanau. Mai i le lua tausanga. Se i o i le matua pe o ngai e Samoa. E mangingo aore kasi kausanga e whailonga e le kele. Ioi. Sa pe ngau ka kalo ala whaife au ia manai matua ia masinga sua moa Samoa e whape nao na whailonga ile aso whanau. E lo tasi tausanga. Ia e o fo ila le lufu kasi. E laki e whailonga inga so lufu kasi. Ala mele wo e kako ingi sorry. Kasi ia po le ale kua inga makua o ngai ke makua. E ma ngingoa e whailonga lo aso whangau. Mela lena. Ia whaftai nei o matua. Ia whaftai siu ainga. Ia whapeo naua whailonga lo aso whanau. Pei o na masane. Jackie, whaiva fitu wala fitu. Whatalo whantu. A lor se fumaruia le nevanga la fiamfi. Sia unu umoni. E lili wai lo tau file angi malu. Sao lo nu. Tafa o ngā atene matama. Ilunga o le moni. O le ava o so le fetua o Samoa fo i ua. Le masina e wawa aia i lunga maunga. Ano fo au i lauli i mo o ngā whauwhaunga. Ai o te le whaanga loina. Ola o pele ta sima e tutuila. Le lao Samoa e kupula mai e ato ato. O tama o le ava e a asa. Ma o ene isa e lo ba a i le angi o le lai. Ai fuli le matangi. E ralo langi wape fuli fuli ai. Ralo ai o ele tama i tai. Ma o ene i maua. Le tama o le baumanga. Le masina e wawa ai i lunga o manga. Ai no fo au i lauli i mo o ma whauwhaunga. Au te le whaanga loina. O la upele te sima e tutu i lau le lau Samoa. E pupula mai e ato ato. Kua watapea amo ia se tasi e avea o te fie loaina. E te tau ia ita. O te re ma salo salo. E tu lea i lo finanga lo petu o le langi. Nā te amaia e so tali. Le masina e wawa aia i lunga o maunga.
Lengo sina Lele mai se fai oe ma ave fe au Momo di loa lofa Betawane ai Lofa atatau Wa ave mai tala No la lele Le fili o tanga Jo maya la pule Ane ai oe Ma chau sana Le masina Ua asoa Wa sulumiai Yo mai fanua Oi na maratsu Ole asi Ile maua le fale O asomua Lau fa'alo alo Ele mafaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai uatanei Ifui ono Ngai fia longo E pei ole maunga A matatia Tu whalau nei le la whalau mana Ua whala sia Me ala ole tane I le tausala Ua whaalia So whanonga o te wina Ma le fia fia Wa ele tifo i le nonu E uso tamali ma fale uporu La ole fisa, la ole talo Wala e tasi, le maunga yono Lau fa'alo alo Ele mafaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai uatau nei Ifui ono So tamali ma fale uporu La ole fisa, la ole talo Wala e tasi, le maunga yono Lau fa'alo alo, ele mafaina ngalo Ile roto Watofu iliu Ai uatau nei Ifui ono Volo maio manole voveao Te fia whalonga Sauna saulea Ea eti ea nei lau pāsika Ai o sue hena A ai lau kaima
asoa oiola taula liloi lau mamasue tupela o taule ole ala foi le mana pea hela o la sui puai Tuai moana tuai moana tuai moana tuai moana tatu mata ea ea vai vai asau Petuai moana Petuai manu Sawi au pele Sau masinai puai manu Seinu ane amoi Ita maolenu Balo balo mayo mano le babeao Ke pia whalao Ia eti ea nei lau pasika ai o suai ena a ai I lau kaima E la te asoa oi o la te ula hiloia lau mama sua tu pe lau taule O le alo whai le mana mea he lau o pasu I puai Tuai moana, tuai moana Tuai moana, tuai moana tatu mata Ea, ea Mai mai e sau E tuai moana E tuai manu Sau ia lau pele Sau masinai puai malu Seilu alea Ita maulenu Tala solo una lima fae vai telena tine o le alofa Le lai ua e motu tasi Mana tua no si au kapani Manu o le tai ala ua tau sani O sole na sulugi le lalonani Sauia oe la upele tofa Awala vane I whangaroina I mea umala wasata whaia Talua I la vale nei masanina Tumaulo whamaoni Naue mau se ia o I le hoti Ola uala ofa Ola wala ofa Jofa Sia te whatua momomo Pe awa ai atu I le la ua motu Ai au no whana whai se atu mama Papa solo ai o te mawhawhana Matau su e mari e o se ala E mawhai ai o na matala tala Se ta si ua pele I la ua nana Watoa nei ole se putau sana Sauia oe la upele topa Awala vone I whangaroina Mi mea umala masata whai Talua I la vale nei masanina Tumaulo whamaoni Yoe mau se ia oi le hoti Ola walofa, ola walofa, jofa
toga fiti o le awhaia Pe alu e ta whape no pohi le whale Tau lava I na whaanga lo waloae Tau la ia la upele si ia la ula whala no se O la upele le kumale Tofa soi fua o le au fo ie Sauia o e la upele tofa Don't let body muscle pain slow you down. Volta. Idea umarama sata faya Talua ina mole nei mastanina Tungaulo ufama oni Gawe mahu seria o ile oti Ola ualofa, ola ualofa Jova Fua mai le fua Samoa le maua pule Ona I o tatua a Na masa o la toto Wa sisi ai nei le fua O losa o lotonga Maua tape pese Samoa tula ia Awawa e sa loto Maio kolone Le maua pule Samoa tautuana Le maua pule Le maua pule Tawe e te wira Le maua pule O pule matumua Na tula e mai le toa Le matai salafai Salafai O namula ulula waki Le tasiva o balu Marifono amatai Se fai se fuanga I pulenga asiamani O pule fasau ai Samoa ele suia o lo lava tofi E mai e matai Le maua pule Samoa ya tautuana Le maua pule Asisinga fua Le maua pule Taue e te wira Le maua pule O pule matumua Le maua pule matumua Sa tupu lau alola le mau alau aki Le mau Samoa Ua whapango tai o ia I Michael Encia Malona inga Se talo whae lau aki Awa e tele I toe te pā Ia Samoa Ua tanu o edu e se lo alofa I o tangata Tangata Samoa Le mau pule Samoa ia tautuana Le maua pule Sisinga fua Le maua pule Taue e te wira Le maua pule O pule matumua Olo saulo tonga Samoa Na bau se toa e tula I mai ta isi o whanele soni Le mau ia mai Ma fale pui pui o ia I New Zealand valu masina Ma fale te talamai Na tula I lole to tu puta masese le alofi Le maua Samoa mo Samoa e le suia E whaava Le maua pule Samoa ia tautuana Le maua pule Sisinga fua Le maua pule Taue e te wira Le maua pule O pule matumua Talo whai o tatou tua Na tula e mai New Zealand e sui asia mani E whai le pule sawa Sa vale file mutupua I le solo ale mau Ai whanai ina Tukuota msese le tonu O se aso tona I uli uli Lua valu o te sema Te siva lua iba Ua tangi ai le fatu ma le ele o tamasese Le maua pule Samoa ia tautuana Le maua pule Le maua pule Taue e te wira Le maua pule O pule matua Samoa tula
Tulai mai O toi upune tamasese na fai atu ia Samoa Ia fifile mu Awane toi maua o se ola ai ave lo ola Lo atu nu Ia tau whaamanga lo atu Mana tua oa oa o ngā Ia a Yesu Ma aila ia lau fua Samoa ua sau te wila Loto whaamanga lo amulu Le maua pule Samoa ia tautua la Le maua pule Sisinga fua Le maua pule Taua le te wila Le maua pule Opule matumua O le maua pule matumua Is the remix. D-Dot, Hitman, baby. Prodigy check, cashier 3. No limit. It's the mother remix. Take that, rewind it back. Ladies and gentlemen, most incredibly, DJ Irwin. it's your boy, DJ. Hey, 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 Será ele, ella se mira, última natu, tata una elo, ua ora mona, lo ua lo fa, ai ua yai, mapa aso songa, lilo fiai oi, la upele noi mata, pe itale ama, le ai, o te le ai, ele ma fai, ele ma fai, ona manu na lo ai, le ai, ele ma fai, ele ma fai, ona manu na lo ai, ma lo ai, ma lo ai, manu ui magsatani ile tangata e tau mawhai e whale hanga le mafutanga mawhana whana whaavai loto whaavai le hanga na o he tua na tisila fia ina o e he tau sala le ai o te le ai ele ma fai ele ma fai ona manu na lo ai le ai ele ma fai ele ma fai ona manu na lo
Nai whawhiwhianga nā mō tātou le nei whaiwanga na whiawhia me sole tau tua le radio Samoa se whurlima I watolu a mō. Ia, ma le tātou porokala me whaanga solo a mai seo le tau tua. Ia, I le nei whaiwanga le whiawhi ina ua sfruiwa minute lo tele tu le valu. Ia, whawtai fo I le tua le ua maua maile a vanoa le sunga le li manu le malo tu manu wao siki a siu. Ia, ua le tātou porokala me peo na masani ai. Ia, a whiawhia sorulu te tasi tātou te tala noa ai. Ia matoi fa manatu ia te oi ele me ka ur kula fonga. Yo. E o ia ina faisi umi o ma vala ma se uso. Ai o me mangingo ma me maukingoa. E ke ngore awala ele me ka ur kula fonga. Ko salava pe ke ko ngoro fale maro ainga e ye fu le me ka ur kula fonga inga o lau ngā ruenga e ye le tu la fono. So se va enga tatu te anga ye. E ye le tu la fono o le tanto por kalamela le na ile neia fiafiu whaingoina. O oe, male tu la fono. Tu mon va? E sa o enge me wha... Oe mara tu la fono no tato soliina pia. Ia, I lea mambale whalalo. Whawheloa, ia tue lau suga saule nei tu la fiafi. Whapea fo I le whawhanga si o tato tunu. Tawhai whiona nei atunu mana nei ke lope mo mera tātou whasara longa mara tātou poroklame le ne fiafi. Ia, wa se ngā fo I tātou le toi whailoi. O le mera ie, pese I ngā vea. Au sa wa I hadu. Ai sa wa waru. E whi ngā reo leo langa. E whaftai le tua loke vea kusone. O whakere ngā rau lana le mena wui. E le se kupe. Pere e se kupe. Aon me kauria awanga I ma. Me sirira ngam kaua tu mon va. E ia kare kasi. Ngam kau. La ver fulu. Ia ai ola. Ai pole hal o mai dia. O ke le ingu se vai se via. Aua. Aua nge e ingu se vai se via. O ke sau. E lua fango vai kuku ale I. Ale kali. Lua fango vai kuku a. Kale. Ai e man apa vi au kamera. Wale sa wangi. O mera le ngoma. Kusa le fairang po kala mangi. Alo ke kirikula I fangu e kuku I. Pa pesole. Sorry. O mera dia. O so kula fungu. O ko fase. O fa kulo. Keiro. Anu ma avea fangu vai. Eu, or ku oinga. Ia, ase ia lo fa fo skamo seu mon. Keiro foi. Na foi fefe seu mangu ngule vai. Kwa popole seu mangu le vai. E lo a fainga mangi ki a o seu mangu. E ngulo vai pipidi. Keiro. Ava pianga ma fo seu mangu markoko. Ngo binga umanga ngore vai sa vea. A paro ma seu mangu yang koko. Pe misiro koko ai wotia. Ia fa feira ia tfo ila usolo fa fonga me fiafi. Ia ve fa ne fiafi sa mo fa fonga la tunu. E va tu fa malo mal fa tai alo ma fa tam fa na ola tunu o lo nga lu mtanga lu nga le ne fiafi. Nu so ya lima I va pelo so ya earnest ia ma nisi fo ya no tamari o la tunu ne fiafi. Nu so ya lenga mai la to lo nga lu. Ia family le tu nga lu nga ne fiafi. Ia me se fo ila tunu lo tele asa. O lo fa nga lu nga ne fiafi. O me tātou whaasara launga de ne fiafi, e le tari nunga lo marutia o tau le lofo le tua le ngata I ngā ruenga lo whenga iei nunga a wala, a me pasi, taxi, a upa, I whapea fo I ngā ruenga whare mai, ambulance, o leo whapea fo I e tonu whenga ruenga. Ia e watu le whamalo, ma le whaftai, ma le whatalofa fo I te oi lo whaatasi, I le tātou porkana mene ni te, oi ne fiafi, a me rau, so nge veke mara kosa. Me silia mata ua tu mon vau. O rova ai meile ke le ka ke mingo ingo ia o me sili nam faftai le tu po le ala vale pisi fea ai o le va venga le me so le ko ko ia lia moringi ia so nga ke I nunga fa pengi ku maka lunga o lai se o lai lo aku farwar fia o e ta wor va nga le va venga faftai le tu la nga monim fa ma o la foi tiro ne vai so te lero soifua mau. Pei fo I o vaenga o le soifuanga lava ia. Ai tātou te whaafitai le atua. Mo I tātou lo o soifua pia. E ia lo o maua oe mai tātou I le telo taimi mai ti ngā o le tino. Ai whaafitai le atua le tātou te mo le ola malo si e whaatino I tiute.
mai se le tautua ino le atunu ia mai se le tautua ino le tu mana ngaruinga ai tunu ngolo manuia lau sunga male ainga i nei vai tau o tu sanga lo tato ma futai fo ia ma tato ma weni se ne maruru sa le ia tu mon va tu langa nei ai fa tai le tua ia mi se lava fo ila tu fa pena ona fia ngai male so se matanga ruenga faiva matu te pe ona ile tato o tunu ma lo le finau ma lo le tawivi o le fa tai fo ile na e a fia ia lo ma fa na o tato tunu lo tunga lu fatas tolo pulo ma lo le ngalo lu e tu mo o me monia ia paulo le ngalo wenga lu le lu pe ko foi ma sa o le so longa sa e wa me bongi a so se me a nga ye le leo e maka uma ye kanga nei o kanga ka fiololo o kanga ka leanga ka fase ka fase ai fa fetai le tu ile to le loto o alo ma fa na o le tatu tenu ia o lo fa pena no tu ma lu fa tasia tu ma ma lo ngalu ia ma lo fo ila sunga nei tu la fe pola to fa fo e te nunga ia lo manuia me uma tu no tatu ngalu e fa pe fo ile tu no lo tele e mo li fo la fa tai le tu no ne fiafi ono o le langulangu o le talo fo i o fa manuianga o lo au maia ia wa fo fatino ina ngalu o le ngamo lunga la vai i nei e tautua le atunu i le mawhai, ma le mana malama, ma le poto, ma le malosi e mawhai ona ausia. I au warisanga le mō tātou atunu. A tātou mō nei atunu o New Zealand, wa ave mō tātou ainga. I tātou mō tia i vaenga o le tūla whono lo se tia i le atunu wa. Sa o le tūmalwa na amata le tā whorosanga. Whea lava se me te anga i olo i ai nā le tūla whono. I tūla whono. O le si vaenga te le ua ngalo ia te tātou, whapea tātou e onu e tātou le whale. Whapea tātou e no nofo i le whale. O na ngalo e le i tātou, o lo i ai le tū la whono i tutoluina. E mwhina e sau nor vaenga le tū manu whamu. Ni e vaenga le manatua. O te tonu lava ia o le whanua ma le whale, o lau le me tō tinu. O ngā ioinga e te whai e te tonu o lo whanua po lo whale, e leo ngā tasi ma le tū la whono. Vaenga la ia e solina e tū la whono. O a vaenga ia, vaenga mua mua. O a kakarangola vai e tū la whono na tanga luenga leole. O lo wha o lima lema lo sona. Lo sona wha whewhi o lo ainga. Te tonu la vai o tātou whale ma mauta. Lao ma mauta o te mini nei. O vaenga i ro whi e tātou tunu. Ia mana tuafo. E ia ia ku la whonga ia nei e tunu. O le se senga lea. O Samoa. Maua lo whaswhango ma lo whare le salvei te kongia. Ioi. E se foi la ku la fonga nei tunu i vanga fa pena. Tongi la rate. Vai la vanga fa pena matanga luenga la vai a leo. O tonu lo la po lo mo. Wa ai tu la fono wa umona fa tatitia. Vanga momo. E pui ai oi. Ja. Mai la fa la via vai ma la fa le ma fo le tau atu e fa tino ia so ngatu la fono ia e mo vai lua. E pui ai oi malo ainga. Ja. I vaenga o lo tutupu i tonu lava i o lo toi whane. O lo a whaina i le saunga le mua ma le soifua. Lea lei, malupu muni. O lisi lea vaenga e muni mai le ke lo isi whawhitauti. A o tonu lava i o ainga. Ke leo i la tau le ko i a kunukanga luenga leo mua. Ave ese mai o la tau lava whane. Lua, wa lenga kangave ese, ai loka mai fea. Mai tonu la tau lava whane. O ifo, leo lo ia i matanga luenga le whare mai le ambulance. O leo aku, e au mai la tau lava whale o nawa, o soli ngā tū la whono lo tutupu i tonu lava o la tau ainga. E ne mwhaila na sela u saunanga nefiafi. Po o whea lava la tunu ina lo tātou iei. Po o whea fo ila lo langi ne tātou te iei. O iei lava tū la whono whaale malo, o umona whaatati e lima taita inai. Lo tātou wolo masoifua i tonu so se atunu ulava. Mana ta ua tele vanga lo ta mata mea ia tumor va on na le tulanga foi le o di sisi fa pia e pole na ia le fale o mea to tino ia le fale a ia le taimi pe le winga na le ta amatanga ia e te fua foi le e le kemi ke e le ia ke awa passing au mea mano sil tamiti ia ke awa kausinga me mano sil tina tamiti a ngalo ia tatou o inana o so lia le tula fono. E iei vaenga o le tula fono. E makua i ave i se ai. Ia, se upu whawhai ngō fie. Lou malo si anga o oe ona lea.
le fali. Mana tua le sile vaenga sa tēnen tatu tala no ai. E olo sa wanga I te tonu ai ngai le vao oe ma le tina po le vao oe ma le tama. O olo oe le whaatupu o le whaarabele. Kara whakai ka, ka ua le auso. Ia, po oe fo ima seo wharatua po au fo ima seo tō lua. O ka kou e onga le whale lea. Sa ka kou ngā rulue. Ka ve vesi doa. O mai a leo ave ese ia umaru ainga. E iai vaenga tu la fone me whainga ea. Ngai apala ia. Whaasa ia ungo e laku kongio. Mai ea olo le whamsino. Makalonga whaasa le whamsino ngo koea. Ngo koea laku le whale. So ta ia tu oi. Ku mai no lai le vala vai o ngani. Le olo i tato whatonunga fu le mai le whamsino ngai ta uo le protection order. O le vaenga le asau. Pe ia fon tatala noa I vei teimi ua mawai. O le kaimi ai o kui ke o e whatonunga lea. Fale pui I te tonu o loulava. Loulava fale. I se whaukaran me o iei. Lua. O a whapene o tinale o lo whatupui na whaaravelave o le tamale o lo afia. A palai lo le kamai I le vaenga le protection order. E umar protection order nga. Ka vai le tamama le whanau la iti la le fosumar vartausanga. Ma whainga apalai marka maare vaenga ta o le property order. Ma whainga apalai mar vaenga o mea fali. Furniture orders. O mea uma ia le sa alu lo wafu. Sa se sina I lo wafu. Mingi uma. Ai sea. Le ua mai le whaatonunga mai le whaamsinunga. Mea uma ia. Le ua la vea umana le whaatonunga rea. E le ko iei la sea. Se maru si anga hoi. Pe launa e tā ua, o la vai o ngā pito e sili o na mātu ia e titono sori ngā tū la whono lo e whai e lo ainga. A apa mai lo le tū la whono. Ave ese lo laua, lau pulele ngai ei. Ai tu ulo ia, e la tō lo a fia pe o sio tō lua me se au whana. A wofo ina i se manatu le tunu. Se malifa le tū la whono I tina le ai. Langa uova ai tina ua mawhai o na ese le tū la whono. Ai tu o tamama le whana mo sango le mu. A tatou tilo I whainu mera whatatitia. E alana fōlinga whapena e au le tū la whono I tina. O ngā I whainu mera la vaia. O tina e mauolunga le whainu mera. I e la tōwolo o awhia I soli ngā tū la whono whaale ainga, whaale ungari. O tama e mauolunga lo la tō whainu mera. I le whaatino ina o le sori tū la whono. O longa winga whaperetania. Offender, victim. Victim o leo loa a fia. O le tangata o lo whatupuina le whaalawe. Ia de tau le offender. E maua lunga le whainu mera tama. E la kikira. I le whainu mera tina. Ai po ai la vai se se. E aparke in tū la whono e whaile mea te tauna. Ona sa o mor sa ngole mor tangata le. Ta ua tere le vanga na tūman wawa a fia le tā talonanga i manatu fwela utangi e mai o le tātou atinu. Wa mai le mtanga luenga le te mima le te lo whala lawe pe o nei e ia tūman wawa. Whaisi pisi o le mtanga luenga. O le upu moni sa mor whafonga le tātou atinu. O le ua yen kanga luenga taimi fwene nei wa tele I la tōlo whaapenga mai iera. Kilo kongola o le mtanga luenga po o tonu ma wha maoni nisi o vaenga o lo whatino ina le mtanga luenga. Mai le o toi pōma le silafia o le atunu. Wharo la velen kupu mai o Suvia Park. I le vai asan se mea tu nei. Ka kia ese la vaenga na. Ai tolu nisi o tū la whono. Le ua suia e le malo. Le o tele nga luenga lo o whaiera. E le mtanga luenga le lo. O le kula whongo mua. O le vaenga fo ile le o lo tau muli. Ma lou whaaso e sā o le isi kangaka I le isia, le isi tangata. Ia, o mantuor tu la whono lea leana au mai e tonu ia me le tausanga ni. Leu te mana tuona tātala no Kakalango ai, ia. Kaka fo le whaingo whir kaka kamunumuti. Kamunumuti, kamunumuti. Kuso le ua alua kuri a pū tangata lea. Po ala vani mafuanga. Ai ua avea mavaenga. Ua popole e kangaka le ilona saunga le mu. Malonga ola. Wale ngaka la inga kaumunumuri whaale tino. A wa maka ngaru lunga lo penga ta whailangi. Wa maka ngaru vidi mai fo le kapel ke fo. Mai kaulu me ala ya wai. Kapu e aka. Vaenga whapena.
O leo e le si tu la fono le fa wa sui le wa koe wa umona to e ilo. O le tu la fono le ta ua tātou le citizen arrest. O le winga tu la fono le mo sirfia le tunu. E mawhaia ie o e sauma le mamalu le tātou o tunu e le oni leo. Ona o lātou tāo whiina se tangata. O lo o whaia se sori ngā tu la fono. Le alawa makang sa ku la fono leo. E te lelo naonga, ai te le fulo na, a fianga te tauna whai tete ai. O le manino i o vaenga ia ona, o le ere te po malai. Ke le i o kako whale ulo, le leo mai la ula ia, pe ia o la ko whale ulo. Ngā leo mai a fu ar kolori o. Le wa makang sa tu la fono lea. E ma whai ai e lea tunu ulau tele. O ngā fsoswangi e kao fitangata nei, pe a whai lea. E iai la lo vaenga o le tu la fono. Wa iai soni ngā tu la fono. Le sikari whakaika. A wala kungi lo ufale a la ier kangakala e la kaunga ui lo ufale ma la tabale. Whainga e kao fia. Whainga e lo ka inga. Tā uolea, citizen arrest. O le whautuanga pito siri la vana tā uola vaenga lea. Mua. Vai mua po la valo malosi. E ke whai enga yo inga lea. Lua. O sefe oe. O sefe oe mai whai enga yo. Tolu. O le ngā o loa ngā o le pere lua se lau kāla, fua i lo soi fua, kam whee wha palingi vaenga o le whea siti. O le si vaenga, o le keimia ke whaieringa i o inga lea, o iai lo ma vaenga o le tūla fono, e te tau o nā wha amali eina. E le wha pēr fui lea ke kāwhia, e kango fui la i e le kāwhia, koe kāwhia le, o le whasi wha amoa, le hai, e iai fui vaenga o le tūla fono ia, e te tauna ni mata i taina i oi. Awa o mai maka ngā rua ngā leo. Ai o mai o whale kongu kāka lea o ngā rau ngai oinga. E te lea wanoa, e ono mōli ai oi lea, i whamsinunga. O le tā, o le si whaila vāinga tā uma. O lau ngai oinga lea e whai e kā o whiritanga ta sori tū la whono lea. O le kaimi ai ke mau ki ngoa, o se whei o le ua maua, maua mwhaina tā ofi o le koe anu. Bili lo lea. Tā ngā lua ngā leo. Ai leo le whai e ka akia i ai anu. E i vahenga o tū la whono e awhi ai oi. Citizen arrest e tā ua. E se le tā ua o le vahenga lea. I se upu whawhai ngō fie lava ia moa. O le ua amakanku waku se malo si anga i le atunu. Se kau fsosoangi e whaisea. Se whakakau lau amio valea le whai e sori ngā tū la whono. Peita i Samoa. Whaia ma le whai kiki. Whaia ma le mautino o e saunga le mu e malu ainga. Tūlanga whole le tūmanu wau o la me whau e saunu e tā ua te le vaenga le mori saunga le mu pe o ne e. Ma neia le whaitita inga le nau maia. Tilo le lei. Po le ale value o le oloa le o le asautanga tenga. Ma lau soi fua na ia. Langa ia isi kanga ka fo e kinganga vai ko la e makire kile le unga me le fanga tanga tanga. Ala alu watu e tama whai e tāwhi. Whai ma le poto a tumanu vau. Le vaenga lenga na tupui o i Sandringham. I le whaatau o loa le ana alwa kurukanga kanga oi. Ai halu la ako e kuri. Ai le i whai ar tū la whono lea. Le ai aso na ese senga penga whai tū la whono lea. Pele i whai e fwoi. Ai ngā lua. E tuli ono lea. Ono le oloa. O le ale i unga. Whaasanga merka kala marangai fi. Le na mawari soifua. Ia, tui wha manatu i lea tunu. Awe lau wha mua i lau saunga le mu. Kako uma. Po o whea kako ki o iei. O le manatu mawarunga ia e tātou molo tātou no nautaringa. Ia kako koe fo ia. Ia kako wainga. A wana i awe alo tātou nau e ka ofi ka ngaka. Ma mea e onoa. Ma mawari soifua. Ma wara no le sile vai ngar whautanga ni tanga luenga leo. Ko puro le whala velawe. A whai e ke whaalongo kua i o kingo a kau ike ke wula veo ke pore au ke whesinga i o inga. Pu e raka. Vaenga pito sili na ona tā ua. Pu e lea taru tangata a whai la oso ska vali. Pu e me lea ko lea. O le ka vali. Vaenga nā le usau ura temina nei. Le pēno tā ua le tā o le citizen arrest. E tau na malama le le tātou utunu. I laua ia te tau. Male vaenga te tau na e whaatino ina. O le si tu la whono lea wa Yesu inga lea wa iei.
o le wha o lima lea. Ia I lātou fo ile le o whainga luenga I le malo. Ia, le tā ua I le wha Britania. First responders. Le tā ua lo le vanga le first responders. Ia, ia I leo. Ia I lātou lo whainga luenga le wha pui. Le ia tātou ambulance, tātou format. Wa mai tau wina le malo. Le si tia o le tūlanga o le whainu mera. O li ima tama I tai o le mitanga luenga o lo sa waina. I ke mea koe whakingo ngā luenga. Lua, o I lātou le tātou whale mai. O lo sa waina I lātou le ngata o mai o lo tutonu le whale mai. A o fo mai fo I le tātou tāwale, le tātou le ambulance. E o fo I whale pui. O lo sa waina fo I lātou. Le ala wa marku la fongo lea. E lau kira kilo I mana ia. Patu fa malo mal fa ftai I le malo. O tu la fono nei. O le wa a makonga. O sui ina ia mawhai o na te le se fa asalanga o I lātou. O lo whaia lea. Whaia so ngā tu la fono lea. E se la le tā ua le tātou tunu. Mo I lātou lo a whaina e le tu la fono. O lo fautuanga. Koe mawhau le lei. A whainga loka ku o lo whao ni matulo I le tina o la inga, por tama o la inga fo. Ai aku lo e whasanga I foko e whao ni mai reo. Kua mori anki ke le ale la ave I au e. O lo nau inga o le ate le se a fianga o le tātou tunu. Ai o le whautuanga la vai e le tunu. Whamona mole. Ia usta I le tātou tū la fono. Mana tuala. Kako ku mai le tū la fono muni leo. A aku kan whakikai a sau. A atu mtanga luanga le whaatino le lato tiuti. Ai sau le skaka whao lima. Ai sau ma isi tangata o le tato o tunu lau tele. Feso soangin makanga luanga le Afrika kalea. Mingo yoko le lungo markakoa. Tato ngā luanga le citizen arrest left so sania. I mtanga luanga le lo. E se la le tau o tu la fono I e tulu le o sui mai ele malo. Fai sui ngā la iti. Ona o le popole le di sango le mu le ngata le atunu lau tele a ntanga luanga le wale upumoni e le mfenko e whaakingon ka ngā luanga a leo le latu tiu te le aku leo ai la vivea mai e ia o la whaasau ina o e malu ainga e le la vea titi le I le nei tausanga e le ngata ia I latu leo lo aku nkanga luanga leo latu whaatino ina so ni ngātu la fono o latu tau mawhai whao ni mtanga luanga leo o I lātou o lo o a fia so ni ngā tū la fono. O le aku mkanga luenga sefi. So le aku e whasa mkanga luenga. E le ngatara mtanga luenga leo. A mtanga luenga lava I al whalamai. Ambulance. Leo lo o a fia lo lātou saunga le mu. O te whaaftaila I le atinu. O I le malo. O no suinga I o le tātou tū la fono le wai. E fiso sani mtanga luenga leo. Ia e tā ua le vaenga lea. E wai pieno tā ua le teimu o solo. Kula fongolo le stalking por ka mulmuri. Ina ia maua se saunga le mua oi malu ainga I lau tele o le citizen arrest le wa makang wakuni sio ia te taule ia te o te whai e se ngai o inga e fiso soani tau fia ini sio la tolo o fiso ni ngā tū la fono male munu muti ia le la bakun maleo e malo ia nisi o tolu a tū la fono I umonto e whata atitia se kau whakiki e le sa waina o li imata mai tai o mtanga luenga le malo o atu sosani tātou tunu ua. Malo tā ua te le vaenga ia tūmanu vau e meisele whaafonga mai o le tātou atunu. O le tā ua o le vaenga leo lo si la fia le me te ilo e se fia ilo soifua. Ia ma le me te tauan e sosani e ui o leo ua mwhaiuna whaatanga mai le malo. Ia vaenga le na. Ia ai tātou fui I le mawhau tonu e mawhau le le ia. Ima tūnanga e fo le le na ia. Se feia le tātou atinu. E maisi o le soifua le newa I temi. Ta e mo kasi e le whalau la vila tupu ma isi wapaka. Ta si le vai ngā tupu anu vau e se a tupu ai. E iai ale kai mea kupu ai. Sa ole. E iai le kai mea kupu ai. Ai mai te wina. E iai la koe fie maka ai. E ui ona I lolo o wha a upenga ina le tangata I le a upenga. Mālosi. E ta tau ona mata I tū le le tātou ulu vāenga lea a tūmunu vau. E se re tau ulu vāenga lea ua e ta taranoa le nefia fisau. Ono lo fite ina I le atunu. Ono fite ina I le atunu. O la o le talanoa sa o lava I e susu inga langa leo lo o fai susu inga mtanga luenga leo I te mini nei.
ala tātou tala noa, ma wha amala malama nisi o vaenga. Ia, ilo ufo ia iai tono mtanga luenga, sau ma whafunga la tunu. O le whaarawa nang kupu. O lo fe tēnā i la tunu, po le mesa kong whanga leo leo. Po le ase singa yoinga. O la me ngā lenga de whairea. Ia, po la whanu me o whai iai whapea. Mana tua, ilo tue po malai lunga o penga ta whailangi. O lo o iai whaamatalanga. Whapea o le kamanga o ia. O ia mai whanga mai lea. Ma le whale whaatau waila au malos. O le upu moni, o wha maung ier vaenga ngā. O le fisili lava ia. O la menga ngō iei. O le sotu la fono mua ngā ringa whae kakarea. Vili mai loa i ar company lea. I le matanga luenga leo leo. Ona wa iai le popolinga. I le whaala velawe le ukupu po tu la fono le oso le tangata lea. O le whamtalanga fo i lea na saun whaama leo whamai esa lea i se pulu sai tutono lea. O le la au malosi. Ia, o la au le kere sa whamtalanga le vaenga lea. A la tātala noa la. Pe a whapea, le la kakarangua. Ngā marifanga e leisia, e leisi pulu. Pe ngai eise pulu pe lei, ta tier vanga lo fesiso ngā mtanga luenga. A la tātala noa, la kuar kanga oi marifanga mai lea. Mai le fale lea e whaatau wai la au malosi, sau mai ia. O le kalia o, e le eise pulu i tono le whana. Sau la kakare o se kongo le ka avale. So la ka avale. Liena i eina whaapena i nisi o whare o lole nā whei kei maat mai isi whaenga ia, bo anisi whaenga. Anga moa lo mtanga luenga leo le wala au mai lea. Mōmua. Sori kula whongo wanga oi. Lua. O le la au malosi. Anga se ngoi se pepaluli, kau whio lolo. Anga se ngoi o se la au fuile le whanongolo. E kau whio lolo. A le ngoi le ua iai. O le ngoi o lea. O le la au marosi. E le mawhai o nei loa mtanga luenga leo. E le mawhai o nei loa lea tunu lau tere tulo le ngana la whaungaina. Po le ana mawhau whau seru kakare le iei. Wai whisiringia po le ana mawhau angale ngoi mumur whanga. A wai fo ingai loa. Pe o iengi pulu i kokongo langa ka avale. Kako kere i lon menga. Asau. Lea la amenu tanga luenga leo. Ua uma o na whaia tō le ninga maha o ngā so o la vase leo leo tō na tanga luenga leo. La tau te whao ngā ina inisi o metotia. E wha mauti noa ai o le wha atino i nolea. O le ngā ruenga. O le vaenga mua. O le anga sau whapapapa o le ka avale sau lua oso lunga i suia maua i lua ta avale. O le ale mafuanga ngā ringa, koe ose whamarka avale, ka mo e malefanga. O le vanga petu siri nan tā ua. Anga ka mo e lava e leise whanga. Kau whio lolo? E leise vanga o tū nā whono, i lalawa i o tū la whono whatini no mtanga no ngā leo, e o no o ise vanga whapena. Ai, anga whapea fo i o se whafoku no runga rima. E leise me ea. Langa iei vaenga te taguna whaamali e ina. I tu tono mtanga luenga leo, so o la vase leo. Anga keria, whapainga whanga. Mana tuala, ia whika whanma fo whaumela tātou tunu. Sauru kanga kare mara whanga i kongo i kamo mai kongo shopping center. O au ia, mo ia i ngā wau lava ia. So se sa vani masera umaros, e mangiki o ka kingo lo ka popoli. Malisi vanga tu manu vau. A whapea ni whatitainga i se ngase tū ngā o tangata lea. O re kanga ka mua e ka wakuai, kanga e mau ilono. Ngase o le mawhauwhau. Lungo whala o whasaina, kako ke leilua. E le mawhaiuna o whaitauina, le mawhauwhau kanga kale. Pawana mele o maukingoa. Walunga o i maile whanga, whaisori ngā kulafonga, aiko ka mua malea. Marifanga. Tātou te leo ilo, po le me o alo e whanga se si kukongui o. Por mele adu nga ngāre whanga. Kako ke leilo. Mai o ke leilo fo. I le vāle a mai te minga ngō i e whanga mai ke media. Po o yengi pūru whanga ke mila le te mina. Mana tuola. E iei vāenga o tū la whono. E iei vāenga o whatino ino ngā lunga mtanga lunga leo. Kala whakai ka. Ngā wakua mara whanga e iei vāenga le wala au atua i le tā ua le whaperetani e challenge. A maka longa para au mtanga lunga leo ku la lon fanga
Pe ka ofi o we ke alu o leo ia o leo ia o lo am leo te le o vanga na ton family a peno tau te mo solo o lo fa nga solo su ngam tanga lo nga le fa ma ki ngol le o le ala o le nga wenga le anta fa in tanga lo nga le mo o le tau fia o le tangata le mai se fa la vela te le o no o lo tupu e lo koe pomale si fia le tunu ke le yo atunu ule lo aku ka fanga ko o shopping center tonu a onga tonu farsa ioi o lo kupu ai o inga fai mai le o kupu me ngai le vasan te vea nei pena fa pe sao tanga te lito o la ia fa tuanga i tatu tunu tatu ta lia pe ia so ngal tanga luenga o lo fatino te min o walu pu munisa ave ese a koar mana tole tunu o ile vesi le wotupu ai ngalo ai la ngona o si le an fatino ina la na ngadwe o tele yo la fianga o mafofo la tone wala ele ia se si tulo fa fonga la tunu ele ia se le ya le fenga le ngam fa pe su so ka fanga la soni su so ka loka ile asole nei su so ka ka ya e kuli le asole nei le o le nau ta ingo li imita mai ta yon tanga lu ngale ia o ai se ai nga e maua po ai si so le tunu u ma fai ona o to ile so swani ile nei aso fai e nga lu nga so swangi mo sa ngale mo le tunu e se la na tupu fa fita le ku so le fa kingor nga lu Porque le su ngale la su e foisia le na fatino ina na ngadunga ile ngate tunu lo ve tanga lu ngale lo al malo o sa o fingo lo ngadunga o va nga yo que le yo la fianga le o le ma fo favor tanga ta me sino na ai lunga ya mo le si sim fingo nga fana ina si tulo ka ko sa o le luna ma fo si fatino ina o se ngadu o ila ia o talo le atunu ufa monmuli ia lava papali mau bele to vai vai mana tu o ka uanga nei atunu e sau mai fafo ia famtalanga o mafuanga ma vaingo susu ngan tanga lunga le lo male malo e winga fa ora bero tu ai mana tu fo o ka ua le fo tuanga le o aka ki kilo ngai le fa la velo tu fitau le mata fo tuanga le masani na avile atunu fai ke lo tangu sia se la au malosi le anga ile lo en tanga luenga le po se la au malosi le ke mo o se me ka alo po se fanga mo lua ele o lo en tanga luenga le po yengi público ko ngol fanga pele na o ya le wina le fanga o le ta o vanga le ta te ave e ava tu fa fotu ngale tunu o ke fia mari langa yengi se ka ko fanga me ka langa fo fa ka ifu le sita avale o le taimi ya vili me yenta e le tunu tanga lunga le il kanga karenga va kufanga pe fanga me ka alo pe mana tua pe no ta orte mo sola e le kanga lunga le pa wala le on lunga fai a makalonga su o masa ili oi ina i tam fai na ya fo ir fa fita o le kele ni sei lato e mo wi fo o fanga me ka alo a o fa dir fia mari a wala na vili matanga tole tunu ongo wa ia li popolinga la tu sa ngolemo e ta uala vanga na ta tunu fa mon vanga mo a fe ke sila fia le iso la isini e me faiona e une umia sila o malos e le te taune a fa ta u fa ala tu se wala se la o malos e le te taune se la o malos ti tonu lo fale po lo la football mota a fai fo isolation io te tonu e mana mai vai ngor tu la fono e te taune se no foanga pito sili ona mal puipuia e tu yella o malos mana tu o le vai ngane mo si fiera tu ia a fai isolation e fo la o malos e se le vai ngai tatia ile fan e se vai ngai ka ki ai pu ma le vai ngai amoki vai ele mfon tu fatasiela ele tem metas o na winga e te tauna fa amali ina vai ngai pe a failia o lo ia te o se la au malosi o le stalaina a fai le stalaina la o malosi so ku la fonga me de fai mai o le si vai
O tātou te tā alo I vaenga I ono mau le tātou soifua. Yeah. O le vaenga pitu sili a le ntau o le whautuanga. A whai ke fia, ia tulole le ngana la whangai, a whai ke fia maari, a whai ke malo vale, a whai fo I woso ke le lo wika si stangata I lunga la wala po lo vaenga. Aua e ki kau wha maka use tasi e wha ngai na se la au marosi, pe mea ka alo pea, a wale upumonia, mau ki ngoa tunutanga luenga le loe sa iri o maloka oi. Ma mōdia o le tūla whono. Ona wai ele popole ngā songa le mua le tunu nau te lea. Mana ia te lea tuma wafa taimo le wha mamra maina le vaenga lea. A me se lava fo le wha whonga mai o le tātua tinu ui me se wha lave lave peo nei ai. Ia peo na e tamu whai e wha malama lama le wha lave lave le na tula I mai le lua vai aso talua I na I mea Wellington. Siva Park. Tā hua te le tātua tinu peo nei ai. A I loa o le no whanga na o naua tupu se whala la ve tā ua lo ua se mamau. Tā ua le pui pui o e ma oi lava niso le ainga tutu atu. A le whape lava ai ako o le kuri a kuri kaka mo le whanga a ere pu le lai alu lau lai whape. O le whanonoanga le sa ue ua lavi talo e sauno le nefiafi. O le ua oi whaaravi lavi whape la makia so I fua. So le ua le kea. Ai o fo I vaenga o whai e sauwanga I te tonu o ainga. E o I vaenga o whai e fusu anga I a o ngā fusu anga I lunga la awala. Ua malifa le atunu o I le puinga o le aka o langa live. Pe pu e fo I le aka o langa Facebook o langa Instagram me whai loa o ianga yenga va ai. Mua, ua ngalo I lunga I alava saunga le mu. Lua, ua onga le whai e singa luenga sosuani. Ma singa luenga le e tau fia I le whalave lave o tupu. Mana tua fo I sile vaenga le na sa I mtanga luenga le leo. Ina ua la vera tātou tāware le ramarama le na maua le soifua na iuso fo I le sa o mai le au malu ka whawai teimi ma si uso sa lala inei. Ke le la tau le ima singa luenga sosango I fia whai. Nga le laiva. Nga le laiva. Le ana sa I mtanga luenga le leo. O le whautuanga le atunu. Ma ngai ai o lo vai aku to telo la tunu lo mai lunga tātou social media. Ai whao ngāti tau. O le sine vaenga a vila wha mumu lo saunga le mu, ma saunga le mu o lau tele. E tā ua akangi, a wai ono moli mauia, inisi o whamsinonga i ono whai mususu inga mtanga luenga le lef sosan yang. Ai mo lo saunga le mu pe a whai fo e te sila fia, e ma whai ona e whai e singa luenga sosan i wha monmuri. Kulau lai. Wai, pe anga I ka urke mo sola. Anga live ngir to tele ala ku ka kale malfanga wala ki o la nga ku na mafai ona ta fi fa fort ai ana o mai tonu ai e se fa fi ta di fo po se vai nga off a ko yele channel ka kale a o ye ni pulu tonu fanga ai ma kalon ka fanga ye ni po oni sur ta to tunu e mo ala mo ko la saula ile live no na winga fa ngal tau ta to telefoni vai nga ta una fa nga ina al vai nga mo mai mo lu saunga le mua. Tāua te re vanga na tumun wafa tai mo le ka funga mai le tātou tunu a mesel tam whai wha mamla ma vaenga I. Te mana tula tau runga ta proklame le vaenga le tumun vau. Pe a wha pe o ye ni so le tātou tunu o I wha le ke kea I le mele o le tongi o sala. E le ripotilo te whai tau atu ia I. O le asa undi le minista o vaenga lea. I te tonu le tātou tunu nei. Ini ai kia fau. E le ngaka o le a loka I lau ka avale. Ia aore a whapena ona te le se salama mafa o le a e la vea. Ia inge I ke ua e whaale ango I e koko nginga o lau sala. A e alu waku I lau ka avale wono ka maipa. E le leila ro laku le loka maipa o lau ka avale inga. E le angaro lakua koe o le kulanga pa ule ku mai inga. E o le wimi peo ka o le sino mo. O fiki le wef ku le wimi. O le sel pa o le ki pa koe le wimi la ku mai. E tāua te le vanga le fai tau miliona. Ma miliona. Tupe le atunu u. Le aele o tutongi. I sala o lo maua. Vaenga mua. Ia o te whaftai le malu. O no le ala a makanga. Nga whaile ai le awala le su e ai I la tau le tongina la tau sala. Le anga e lua vaenga le manguia le tupu le taimini nei. O le sala alisi a ngofoku wa ilis. E au ngā la vaenga lea.
Ma wai koe whafo i ere sala i lātou i ona sa o le sala. Lua, o i lātou o fia so le tū lāwhonu. Ai musa kukongi ka ko sala. Se tu mo vau o la whau e sauno. O lea whai kukongi ngā kukongi lau sala. Ioi. O le mea la tupu o mea la e whai lau tala. La e alu wale wai o ko me ki pei mingi la lor sala. Ia, e maua kua le sala. E ka keiro le leia le vaenga na mawena ka sala. O le tele la wata sala fui. O le speed camera. Ia. E ye isi au wale le se speed camera. A ka keiro kule wha pepe ngei mai le. Le leisa le amari. Lo le na. E kia ka raku ka ke pasi aku se vengi. Vore wha peka i ka se vengi sika ka whai papa kiwa. O Mr. Falai. Ngale ka ika. O le speed camera mea la. E whaina lau tala tu monu wao. E le leilo to anga tongi lau sala. Sa o le. O la lawa ule angor ko kongi ngā lau sala. Ai o le sia songa. O kanga kui lau email. O lawa email i mai. Mo ova pay aku sole. Le tu monu wao. Sole. Ai kau ngā fu ya le return le refundinga. Le refundinga sa ua. Fa pea loa. Le aila. E ngā fu isia ke ngā kupe. E ngā ke foi la melo tongi sala. E ma tua foi. E whātata la funga tā fautuanga le sa avele atunu. Sia ki lau sala. Ma e alu i fafo. E la kukao fi me umra e vadele. A e fo i mai po e fia tau sanga ina i ai auskaria sa mo pofi. E saola waru a koe fo i mai. Ia e ma wala umu a sau kia kia funga for se. E vai i ka ua le umu ai moni fa maoni ono lo tupu. Lea la wa apa mai le mahalo. Lea la fai fufuanga lea. Wala upu moni. A fai e ke si la fia e le o oeo na ina le sala. Au e ke fa le yango iai. Au e te le tito ngia. Pe au fo e ke ngofo a kia i la pisi. Le ai. O te tauona e whaia se ngā luenga te whiso ta i e la tau le sa wile sala. Momua, e le o oionga i danga le sala. Iei se wha mauninga o le aso ma le taimi o le sala e ke le i ai. Lua, e le o sau ka avale. E le o tue nofo i nene tang. E le o le si vanga lea. E le ma whainga a mai le sala a pai. A waru e se malamako etres. Nga kokongi la ia lea e la whai. Le ai. E kuri a pua a pai se ronga ioi. O lona winga. Paua leo le fautuanga i le atunu. A sauro le sala siaki. A fai ele o sao le sala. Peno ta ore te musola. O warkia ia lapis. A fiso ka iloia. Fai se fufuanga e fa ale yaunga ina le sala lea. Lua. A fai o oe ona ina le sala. A fai wa uma lusu malvalua so e le ititongi ina le sala. E koe lafo mele la fonga longa lua. Wa a mai e lo mavaenga e mawhaiona tongi le sala. E mawhaiona e vili e la to e mese la le matanga luenga whamsinunga. Wa o sala matanga luenga le luenga nga umarke mwhakula fonga me ilo i o ile whamsinunga. Lona winga kukongi. Pese furuka la a la fai se fituna inga. O le kaimi e whare fituna inga. E ke sa oloko e te alu i Australia, ke alu i Samoa, ma koe fo i mai, a o le uie, i eri fituna inga. O le kaimi e ke whiu e ke sola. O le taimi e mau e sala i lo suafa. Po e fia tau sa mankuala, e alu a lunga lea, le kupe kurui. O le vaengara na e sa uere sala a listangata. Uma le masinga. Peru masina a sa wa a le kongi o la fa popor korus fukala uma ku nga masinga le eko sa lo fa popor to sukala a sa markala a le kongi o la fa popor barus fukala por se la kala o le sala sa nga al korus furu fast food a uma o mala marcelo muntu au le warning a fa mai a le sa le warning o le warning le fa mai tu mon vau a o kulia so le tongi o le afa popole o la fa popo a la foi umir ke la ye level no pa wa le o le vaenga e fa mana tu le tunu a fai ke si la fiola to si tia mai le to atu silia a o ke si ki o ngala e solo o yau sala a wa ele fa pe se me tu se nga se le masala le fa fale a se no nga ke solo ile la pa wa ngala wa a fai ke si la fia o le a sui no fuanga po le tu atu sile la to ye o la fautuanga le atunu o kasi ai oila ile fam sinonga mal mtanga lunga le siaki o yaingia usala a le na foi fai e famol mole la fo usala i de tres le la ye
ona mātou o ngō isi nei o ainga o lo tupu vaenga lea. Wo isi, lima kausanga karungo ese mo le dress lea. Au le sa walea. Le sa lai I. Mau whapuku ioi. O le vaenga lena, e a lai o ngā maualo e mtanga luenga leo leo. Awe sa oha oilea I le sela. Aisea, wa yele vaenga le ta o le fines warrant. Wa yele tusi sai sai. I au sala ua le kukongi. Awe loe ke mōre ka kōsila. Pe ke kūru mo lea. O le whamsinonga. O lona winga. E taua. O le vaenga le whapeo le loko or kāwari. Sa whai mua. Ia, ngā loma kufui la ia lea. A lea la koe au mai. O se vaenga le manu ia tele. O lo war waku I se whaalawe wo e fie wa vealuoi. E la kula e loka marka ko kāwari. Wai mana tuala. E lua me kongo kupu e vaenga na wan me sa iei. E ko kongi ni lua se lau ka la kwa mwhenga. Kala e se le mere lokai lua. O le whai o le whetu na inga. E ko kongi singa vaenga ngei. Pe ko onga kala le. Olo no winga. Ke le i or whakamilonga le ola e kua iei lau roku. Kua iei nisi o whaalawe lave. Ono la o lo whaatamala. Olo no winga. Whamole tātou tino. To e siaki. E le aise kupea o e anu. I lo walu e siaki pe te vili fo il fam. O le telo te mi whamaru le tino. O lo vili man tanga luenga le lopo. O lo vili fam sinonga siaki e vanga whapea. E le mawhai I lalo le tū la fono. Privacy Act. O ngā Privacy Act. Ngā abaku e leo leongi whamkalanga ia ke oi. Aisea. Ngo ke reo lopo o Mary le vili mai mo Jennifer. Po se umangu le vili mai mo Sau. O ke rei roa. O lona winga. E tā ua lo su po lo wafio mai. I luma le official mtanga luenga leo po le whamsidonga e siaki ai. Po I ingi au sala. Pele ai. E se tā ua vaenga la. A whai e isi au masaro salonga. O leo ua isi tusi sai ngā waku ia ke oe. Ona o au sala. Au weke saula o auri. Usu mai po le lima le vave au. Aise a. E te le awanua e mawhainga e alu e kūr whamsinonga. Ma e koe saua I whafole. I le asorona. Au lo saule ua kia se furu po sukas. Moe oe mse i au. Maruru e ka ua vāre. E ka ua o lo tau. Ioi. O lo na winga. E tā ua lo wha mautinoa le lei. O saunga le mu oe mai le lokan mkanga luenga leo leo. O no tātou sala. Ai whaingo fie o le fafo whawhika au. E lua fafo, mua, au soliet tu la fon. Ai a whai wa e sasi. Ko kongi lau sala. A wai ke fiu ke sola. Pei ar I ngā vea fwene kuri a pū. Lona winga, e kuli a untanga winga. E tā ua la tātou tino. Ne wha mauti noa le lei. O le mani pui I tātou mai tū la fone e nungo sala le la amari ke mini. Mai te lelo na afia ngai ono afia I oi. E le ngata na se I elo lai sengi. Wha sao na e tue whelua I. Mō le si umi pe ongo masinga pe kausanga. Ngā ruenga. O ki lau ngā ruenga. E maruru inga le whakaripasi. Lei lopo ai e pikia ka mo. Lei whamaruru a kori. Tonga winga kuli e leava. Langa o ke pue pasi e ria, ke o pue pasi o ngi au salari. Tonga winga kuli e leava. E ke nmanga wa mai lai whafo ako. E te lele a fianga. E langa I ele taimi mo le whaafonga le tunu. E ele kei me ke alua koe fo le whaisau loon po la sau no ngā tupe ale I. Ia po lau ngā ruenga fo I ke apalai si ngā ruenga fo. A ke ala kole lewa la vea lau sof. E te le nisi o vaenga I ono a fia I le atunua. E tā uala. Kama I whamaungi a e. E mana o mia e sefe e fo le te leo whaafita au. Mane, whaftaia tūmon wau, mana tua o te uti o taimi a ni te wai ni si vaenga e te fia whaalau lor tātou te nuu nea whiawhi. Nei, o tātou numera māsani, mo tātou tunu, o tasi wala au mtanga luenga leo leo. E pēr whai se whaula whaafose o lo tūpuru te minini o lo a fia e li saunga le mūmara soifua le tunu ma mea tau tino. Ia o le tasi o li mora tātou numera le ilunga le upenga te whailangi po le telefoni foi. E tala noa il mtanga luenga le lo so lava se tūlanga e te fia tala noa malipo tia. Ai le o se whaula whaafose o lo olua tasi. Tasi iwa tasi o valu whaiva. Ia o lo numera le o lo mawel mtanga luenga leo leo. So lava, ia le tātou numera le mawa ia. Sorry, ia. O la se vaenga te fia tala noa ai. Ia.
mo ua fesoasoani mo oi o le faamanatu i le atunuu faamolemole mo i latou loo valaau mai e tatou laisene ia o le tatou learners o loo maua le avanoa paua le o lau talosaga i le atunuu faamolemole a maua lo le avanoa faamolemole e afia mai masu mai aso ua umona ona atofaina mo tatou aoga ona o loo tele le tatou lisi faatalitali ma e kele sauloa foi maumau i le avanoa satou na avaisi tasi o le tatou tunu le fiafi faamunia le atu i o faivalofilima ma le tiuti o loo totoe lenei po ia i le uso faapea foʻi na i galii ia maua pe o taulifi lemu o le atua mononaga lelei anisi o fuafuaga o munumunu mai ia lenei fiafi ma lenei vaiaso faamunia le atua faamunia foʻi le atua o le tatou tunu mo le atua lo faaga i sio matou nuu o vailele ma sa le lavalu ia po o fea lava o lenei ke lope o loo iai nisi o aiga mauō ia alofa tele atu ma faamonia le atua i fuafuaga le tatou atunuu i lenei vaiaso ia faamagalo foʻi le atalii sa foi kako fela i po sululu se o malu faamagalo le atalii ia po launa faatauva pe fe se vaega le auaunaga o le tautamali i lau silasila ma se foʻi lau faafofoga Samoa ma o te matua atu iā te oe ia e magalo e foʻi se sala ia e la foʻi se vaega o le tautua ia o le faamaliaina lo finagalo ia tatonu lo mafofau mo loo faatauva faatuatua i le atua lenei fiafi faamunia le atua le tatou tunuu tatou toe feiloaʻi i se taimi luma i le alofa o le atua soifua ma ia manuia Aftaia tumon vao, aftai foʻi mo le faamanoaina o lou taimi lenei fiafia ua o le tapolokalame manatu lava foʻi e faisi tele o pisi ia mai sio le tutuagia pe ona iai feʻau galuega ia ae faafetai ona manatu mai ina ia faapena ona faamanatu le tatou atunuu ia ma le tulaga o le solia o le tulafono ia kalosia ka koe feroa i sekemi o i luma atumon vao faia le kua lauala Alo fatu so fa tele ta se mai manu tele le nei fo vanga le fifa so foi ya Asili
manu e whaavavau o maputanga i le oli oli. Leo atula maile tatu taimi le wati le nefo vanga la fiafi ia ua sulfitu minute o te alitu las fuluma ua whaafonga fo le tatu te nuu le tatu por kalame ia ma le sunga le li malu al malo tu malwao siki a siupe o ne ila na tautua ia ma le tatu por kalame o e ma le tu la fono wha manatu ma wha ilu le tatu te nuu vaenga ia ona e si le fia ia wala wa foi le saunga le mu le ngata foi lea ia ole one to mau se siau tupe ma se siau se le ni alwa tu se si lava mea e ono a fia i oi le tuna fono ia ma fa pena foi ona la vela vea i tatu le tuna fono ma le taimi te alu te no fono foi le fare pui ala ia se si tausia ia le to alua ma le fanau ia biso le ainga ta wala na tatu proclame so swani mo oe ile nei foi vanga na fiafi seisi fa popongo le tanto por clame ile si lua venha solo manai fa tano fatu amelia Mikaele fa tele fa tasimai Kenny Daniel ma lolo se fu manuia Teresa ia alo fatu fa tele fa tasimai ile nei foi vanga na fiafi male tanto por clame ia chola polu ma lolo se fu manuia cho fa tele fa tasimai le nei foi vanga na fiafi ia male tanto tua se o se atu mono i tanto fa silanga ona fa wo foi lo tanto por club musica ma mano longo nei fo ia fiafi awone ngalo saulo mingo le tusi songa fa tasi ai male lo mingo le va filfili e mawa i fa lu pengo Samoa i sifo tutuila mamrua o nisho tala tu o Samoa wala nga upu lo tafa yo ya le batai le faingo fa lave pe yo fa poiponga ma liu le o singo ainga fesila fa ingo polo se i whaaloalo whaalangingo le kalesia ma le telo le ngangana whaalolonga. Vitus fulu tā lalo na tau na lo Official Level Radio Samoa i le tolu pā tolu ono Hopewell Avenue i Manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga ma la au le lua no lua ta silima iwa tolu. Lua no lua ta silima iwa tonu pe tangai ane i le Shopper Radio Samoa.co.nz te whaima yeisau oka o a tātou tusile na ia pe ona yeile nei fwoi vaenga ole a fiafi. Leise tanto fa silanga team no SQ sumpa
ua saulava le tau malulu e atili lo malili pe a e nofo i le fale susu mai le asogafua uma i asogafua uma e failaulue i le sumpa a le team no excuse mau ai le afu o le ata ma le mamao lo tino asogafua East Tamaki Hall Community Hall lua fa East Tamaki Royal Tara i le afo le ono faapea le aso tofi faia le i te puke hall o tara i le afa fo'i o le ono e le aise tutongi o nei faamalositino tātou whelua iai i aso pi ona tāu ilunga a wale tātou faamalositino. Mafutanga sa punawa i au kilani nei. O te muai o folofa ma whaatalo whantu li pa ia mawalunga malmamalu tawe e. Ile tātou nuu, ile susu ile sunga ile whaatamao li tātou mafutanga. Susunga le toia ina ya Iosefatu Patea manufalitua, ta mali i mawhailaunga sa wao matamaitai, o alo mawhanau e tainane he ni o tātou paolo maningafa, tātou te maluai. Malo le soifua manuia malelangi matafi, whaafetai le lofa tūli loa o le tua ilo o tau soifua, maso mātou wola wala whaafia mai ai lona nuu, le neitai au fau o lona sa pātipaia. Ta lofa lava. Ai ile ava telema le whaaloalo e whaasilisila tua ilu paia, o le tātou mafutanga sa punawa i au kilani nei. O le afa tanu wina i le aso luas furmarivo au kuso i le nofanga pio na sila fia. PIPC o ne hanga i le itulai afon se furu i le taiao. Talo sanga atu ai fo i maleanganga maua lalo lava, e mana o mielo tātou awai uma. O na ua vase unga fo i tātou tele i mafuta. Ma o lo o iaini mata upu e mana o miaiso o tau finangalo. Ma o lo le awai mai, o le a le avea le maala e toe tolo po ina i le wha moe moe. Wha mole wha manana tuatu fo i lau la fonga. Masina te itai a waso o tau fonga tau mafa mole na aso. Ta tano pea i le atu e te ina atu manuia atu i ailo o tau soifua maso mātou wola e tātou te whelo i ai i lona lofa malona ngalelei. Ma lo ufa ana lo lava sa inia le nei wha silanga e le afionga le tai fono, sui tai fono, male lawa fono le tātou maftanga. Mo nisi wha matalanga wha so te maile o lua, lima lua tasi, valuiva tolu valu. O lua, lima lua tasi, valuiva tolu valu, i le ava male wha aloalo. O le ata o to ia le fiso mo na lau, ma tau te le toe whaloina le a whaloloa i upa ia wha lanunga tā Samoa. E le aise vave po se poto nate whao popo peto ese se iota. O pa ia lava mai le vavau e o i le wha vavau. Ai o le asu i tonu le mata o le niu, ma vili tonu le ifia maina i le aunga ma le wha pongai o le nei wha salalaunga taua. I le ava ma le wha aloalo e te tano atu ai ma valusia au le la au. I suli ma feo i o le suafa seu manu o le fetu tasi i lona foiala. I fanga le misa sa pulu sa le lolonga. Wa iai se langona o au nei seu manu ana, seu manu sa le lua, o le toe tangata matua o le tātou ainga. E talo sanga ina lo o tau mamalu, tātou whelua i sa le lolonga, i le lao o ni neva seu manu au noa, i le aso se fulu maleono se te malu o luono, se i o tātou soala upule ma whaasoani o tau finangalo, i le mta upu o ngaonga watula i mai to tonu se o tātou ainga, e winga i nofo whaatino i le suafa seu manu i le masino i ulailu o luono. E tali tonu e soli tu la fonoro na whaatino ina. Ua le tusa mai unga tusia. O le tu la fono ma le wha masinonga ma malua Samoa. Tali tonu le ate ita iatu e le tualo o tau soifua maso tātou soifua. I le na aso tātou te whelo iai. Whaia le nei wha salalaunga ma le wha rarutele sa inia seu manu, ana seu manu, sa le ilua masulio le ainga poto, o loo sa inia le tātou wha silanga lena. A fiongo sa papalii,
Whaasilsilanga I le awa ma le whaaloalo mo tama whanau umo le awhioanga o sa papalii o loa lala ma papa a au I au kilani Aotearoa le paia lava lea awa le susu o le tapa au whaasisina le susunga I le mali atua na whaalongo I Samoa o le paia lava lea awa usoali I susu toa o le sao na lua le mamalu I ngoa matua awa mango ma liwa si u whanua ma upu ia te oe sa papalii e fia whaamanatu atu le tātou lotu whaamanatu o le tai au fau e whai le asonga fua luas fulmar wha o kuso lua o luono I le manu le kale sei manu kaupi IPC le malai o le fatu ngā titi valus furu raidi rau I Papatoetoe taimi amata o le sauninga o le whai le hawhiafi whaamanatu atu le tātou taulanga e pei ona masadi ai whaamonomole tau a au mai le plate a le ainga mo sa tātou whaamarasino pe a mahe a le sauninga. A lofa ngia e le tu o le whaamoe ma mori atu iai lo o tau soi fua ma so mātou ola. Tātou whilo iai le manuia. Ma le whaanoalo tele whaaftai o le taitei whono ma le laulau o lo sai nia le tātou whaasila silanga lena. Leise tātou whaasilsilanga lewa tanu mai whaasilsilanga mo alo matama whanau a sale au mua au kilani New Zealand. Whaasilsile atu I alo matama whanau umo le nei nu o sale au mua. O loa lalama papa a ao I so se tawhau au kilani New Zealand. O le awhaia le tātou whoru tanga I le aso lua se furumare lua au kuso le tuatu si valu awa street o Tahuhu. Whaia le o Tahuhu Rugby Football Club le itu las furumare lua nga I le tolu e wha malamlama I vaenga e pei ona iei le tātou whoru tanga murimuri I le masina o melu o luono. Tali tonu I le alofa wha asoa le atua ta iatu iei lo o tūsoi fua maso mātou ne yola I le aso ua ta uilunga wha molemole mana tua mai sau teitai a wase tātou wha silinga malosi pe a mai a le tātou whonutanga. Morisi wha matalanga wha so tai le susunga le whailau tusi I le numero le olua o wha tasi tolu tasi fitu tasi olua o wha tasi tolu tasi fitu tasi so I fua ma ia manui o le te whono malelo lau alo matama whanau a sale au moi au kilani New Zealand lo sainia le tātou wha sila silanga lena I le nei a fiafi. Whaantula watu Samoa I lau wha sausaunga ai wha sino tonu le nei wha sila silanga I tama whanau o seo mato nuu I fusi sa lua whata I anoa maa. Paolo mangafa wha peale au fue sisina a wale tala le leipa ia malu o le tātou nuu ta oto atuia le whautanga ala matua I whenei talanga. O lea ua tanu mai le tusi mai le tātou I kale se whakasai fusi sa fotu la whai anoa maa whapea au na le tua. Ua mana o mia ai lau wheso soani I le whamai eina o le tau o le ngaruenga sa whianga iei ma le tātou I kale sia. A fio mai, susu mai, tātou wheiloai a waso fina ngalo ma le anganga whaaloalo le itu la sumaritasi le tai au I le aso tuanai aso luas furuma le lua aukuso I le tolu fitu lua Messi Rowi Mangele Estamaki Center tua o le library e tawalo fina ngalo whaamalmole whaafso tai mai le numero le orua tasi orua wha o fitu tolu orua tasi orua wha o fitu tolu morisi whaametalanga whaafetai. Lesi tātou whaasilsilanga le utano mal mafutanga tanu ngā manono ole a ta oto ia whaamaene o tailo loto pa ia mau mamalu Samoa ile amata mai le tai sama le tui manua sa ia pa ia le siu papa ia ngalenga na tauilo ai malo tulau a maise le au whangaluenga tutofia le atua lo whaanono manu awase manuia mo Samoa tulau. E whapito au ngafa le nei whaasala launga I tamali I mawhaila aunga o sio mātou nuu, tānu ngā manono, o pa ia wale a fia o alo sina, a fia o le fuai fale o le ainga sale valasi, a fia o le matua mausualii, a la tai a toa ma le fuai upu polu, ma malu le fale tolu ma le vainalepa, ma upu I atu I Samau.
e vala au atu le ava ma le whaaloalo i lo o tou tātou a fia anga i tānu ngā manono ia te lātou uma lo alala ma pāpaa au i au kilani mani usi le whapea. O le awhaia le tātou whonutanga le tātou nuu i le aso tōna i nei aso lua sifuru ma le lua au kuso i le tau le lima i le awhiawhi. E tala no ina ai se mata upu mai le tātou nuu ma le e ka le sia i Samoa. No whaanga e whai ai o le lua valu Richardson Row i New Windsor i Aukilani. Lua valu Richardson Row, New Windsor i Aukilani. E vala o watu fo i le malosi o le tātou nuu, tūpulanga tala vau ina ia tala a ao mai. Mo nisi whamatalanga whasota mai le numero le olua o, whantansilua, fituiva lua valu wha. Olua o, whantansilua, fituiva lua valu wha. Ia lo fangia le atua pulupuli te tele te ta iatu lo tau sui fuama so matuola ile na aso ato faina. Whawhitai se nia silinga tusa whaani niva ropati ma tupuola siosi krai le tato wha silanga lena. Ya, manatona ia tātou whaasilisilanga umana le ua tanu mai e tau le neivanga o le awhiawhima le tautua le Radio Samoa sifurulima iwa tolu amo tamwhaila wafo i se le lei i e whapenaona au ina tuaini e tātou whaasilisilanga ia mo le whaafonga mai le tātou tunu mai se ia nei nu mana ia whioanga ia o whaala potonga ia mai lātou lo whapenaona au ina mai lātou whaasilisilanga ia au maa ia whorutanga matulanga ia pei ona ia le mafutanga i Aukilani New Zealand nei. Ia anga leila tua mo o ta umalawa, ia ini si vaenga te fia malamlamba ini i tātou whaasilsilanga whalawitele. Ia mwhaiona evala au mai le lua na lua, tansilima i vatolu, lua na lua, tansilima i vatolu. Ia ifo ise whaasilsilanga tele i whaafonga mai ai. Ia whaasota mai le tātou ofisa, ia ona tamawhaifo ilo le tātou ofingalwai nei e tu ina atu mo le whaafonga mai. Lus fulu ma le 20 minuto na tā leo se fulu.
Nei fa vifianga mal te mai ya Robin na kai o te walunga tole tanta por kala me male tanta maftanga le ia fiafi nga leile tu malo longa le tanta tu le ngata fo le fufuanga ya male to ya nga itu fo I fe am ngwe ngoi le so atayao ya biso nai fa na ya onga fa tano fa toai ma fa manu ya tu le nei posho usu ya weta siusta le mafuta mai lungo le tanta YouTube channel Amelia Mikaele ya ngata fo le tole polu lumana ya usange ya mai lanto umalava pi ona maua mali tanto por klame ele nei fu vanga le fiafi man wi tele ya malolonga le nei po ya man wi foi fu fanga mesie ya o por klame fanga solo ile so ataya o sausi funua seu ya tanto fela e sianso ilume le lofo melanga le le tua fa soi foia Solo